Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et voilà, bien sûr, mo swet zot tou la bienvenue à travers les ondes de moradio.com, la kot zot ete dan lemond, dan le nord, dan le sid, dan lwes e dan lwes di mond. Mo dir zot mersi pou zot fidelite anver le www.moradio.com. E wi, azordi se dimans, e nou fer enn Kot Zot Dimans, wi, parski yer mo pa'nn kapav la. Alor donk, mo fer li se swar e mo espere ki nou pas enn tre bon moman atraver les ondes de moradio.com. Si zot finn branse, savedir zot finn bien branse, e se le www.moradio.com. Bienvenue, la kot zot ete dan lemond, e bonn ekout a zot. Nou vibre lamizik sega. Zigile, alor zigile. Nou vibre lamizik zouga. E vwala, ankor enn fwa, mo rapel zot, se li exakteman kouma le samdi swar, si zot anvi ekout enn ou de sante atraver les ondes, zot ena pou pran zot WhatsApp, fer le nimero, le +44 78 81 76 42 34. Se la sel fason ki zot pou kapav gagn enn ti sante zwe pou zot se swar atraver les ondes. Ankor enn fwa, le WhatsApp, se le +44 78 81 76 42 34, kouma zot trouv li pe ale anba dan lekran. Zot trouv li, zot kapav ekrir li lor zot WhatsApp. Alor donk, zot bizin ena sa nimero la pou zot kapav telefone. Alor donk, si zot anvi enn ou de sante sak set emision se swar, be, zot ena pou fer li par lapel telefonik. E E anmemtan, mo fer enn koukou e bienveni a Covilien Narshingen, Lebon Sandrine Badou, Jocelyne Cotte, Gilda Laviolette, Madeleine Dondy, Gérard Peka e Marie-Michel. Bienveni a zot. E biensir, si zot anvi kapav partaz lapaz, se gratwi e zot pa bizin peye, zot kapav partaze, invite vos amis à venir nous rejoindre. E biensir, si zot pe ekout nou atraver laradio, zot pe ekout nou atraver le YouTube, zot pe ekout nou atraver le Twitch, le Facebook de MGD, se Mauritian Global Diaspora. E si zot pe ekout nou atraver lezond de monradio.com sur Facebook, alor, soyez la bienvenus e bonn ekout a zot, parski nou pou ole ole. Ah we, eski zot inn pare pou ole ole se swar? Nou desann dan Lafrik, nou pasion lamizik. Nou sega li oke, li bien kadanse, li fasil pou roule. Sa pou fer ou vibre, la ou pou zigile. Ravana pe bate, dife la monte, la nou tou desene. Nou desann dan Lafrik, nou pasion lamizik. Nou sega li oke, li bien kadanse, li fasil pou roule. Sa pou fer ou vibre, la ou pou zigile. Triang pe sone, nou sant enn refrin, met tou dan lantrin, we. Ole, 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 aha. Ole, ole, ole. Ole, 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 ole. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, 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 ole. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, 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 ole. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, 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 ole. Ou pa pou dan lapenn, ki ou vie, ki ou zenn. Aha. Donk, tann nou sega, dison la marse, ou pou bizin bouze. Sega se lagete, sega se lesoley. Nou pe donn nou parol dan lemond antie, na pena de parey. Ti lepa, ti lepa, ou balans ou dans. Ki ou dans tousel, oubien a de, a trwa, ni sa la ni lamem. Pou nou zoli rwaya, ti kou anba anba. Pa bizin ki ou per, wi, sa mem, ek apel sega morisien, wi. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, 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 ole. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, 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 ole. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, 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 ole. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a Mame du kote de Paris. Salut à toi, Mame. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com ce dimanche, sa fer drol ki mo la avek zot pou enn dimans apremidi, pou enn dimans swar. Normalman, mo fer lemision de kot zot le samdi swar, me mo pa ti la yer. Alor donk, mo kapav rann zot le faver d'être là ce soir. E nou fer enn koukou e bienveni a Lucien Wan e Kovilen Narsingen. Enfin, tout le monde qui sont là présents. Alor donk, mo dir zot la bienveni atraver lezond e mo swet ki zot pas enn tre bonn sware de dimans avek mwa atraver lezond. E si zot anvi ekout enn ou de sega de zot preferans, ki zot bizin fer, zot bizin fer lapel atraver le WhatsApp. Le WhatsApp, le nimero, ah wi, sa ki kone, kone, sa ki pa kone, mo dir zot. E donk, nimero la, li pou pase la taler, enn ti moman, zis sou lekran. Alor donk, zot pou trouve ki ena le +44 78 81 76 42 34. Wi, se le +44 78 81 76 42 34. Alor donk, vwala, sa ki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la, nou ale toutswit a la prosenn sanson. Si zot anvi enn sega ou de, lalinn telefonn est déjà ouvert, c'est à zot de le faire à partir de maintenant, si zot le, parski nou pa pou tro lontan azordi, parski zot konn demin se lindi, donk ena boukou ki bizin al dodo pou al travay. Nou fer enn koukou osi a Denis Lebon du côté de Canada. Salut à toi, Denis. Et un salut aussi à Jean-René Bastien ki fek zwenn nou atraver lezond. Salut à toi, cousin. Et n'oubliez pas de partager la page, invitez vos amis, famille, frères, sœurs, tonton, matant, tantine, grand-mère, grand-père, maman, papa, tout. E tou bann dimoun ki dan bazar osi, zot kapav invite, hein, pa de problem. Vizion de lespri, ena enn fler ki pe fleri. Avek to regar, pou mwa lamour finn vinn enn lar. Dir je t'aime, mo seri, pou dir je t'aime, twa mo gate. Ekout sa mo presie, ki mo pou kriye. Je I love you. Je t'aime, mo lamour dan mo trezor, ki enn zour nou pou rezwenn, wi. Je t'aime, je t'aime, mo lamour dan mo trezor, ki enn zour nou pou rezwenn. Kontan twa koumsa, mo kontan twa koumsa, mo kontan twa koumsa, mo kontan twa koumsa. Donn li sa, ma, donn li sa. Anou ale. Lamour pa enn pasion, me souvan li enn tantasion. Me so vre sansasion, kan mo kapav kriye mo kontan twa. Me sakenn so kote, get sakenn so larm pe koule. Ale dir mwa mo seri, ki nou lamour pou touzour. Dayer dan nou leker, nou ena lamour, wi, pou touzour. Avek sinserite, wi, la nou sir nou pou mete. Lamour ki fidel, se enn amour an plin siel. Ki adousi mo lespri, donn mwa lanvi. Je t'aime. Je t'aime, mo lamour dan mo trezor, ki enn zour nou pou rezwenn, wi. Je t'aime, je t'aime, mo lamour dan mo trezor, ki enn zour nou pou rezwenn. Je t'aime, je t'aime, mo lamour dan mo trezor, ki enn zour nou pou rezwenn. Kontan twa koumsa, anou ale. Je t'aime, mo lamour dan mo trezor, ki enn zour nou pou rezwenn. Kontan twa koumsa, anou ale. Kontan twa koumsa, kontan twa koumsa, kontan twa koumsa. Je t'aime, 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 je t'aime. Kontan twa koumsa, kontan twa koumsa, kontan twa koumsa, kontan twa koumsa. E vwala, biensir, si zot pe tann mo lavwa, e si zot pe tann lavwa de Alain Ramanisam, savedir zot finn bien branse atraver lezond de moradio.com. Lemision se Kot Zot, malerezman, Kot Zot pa'nn kapav la yer, me azordi, li la pou zot. E vwala, nou kontigne avek set sanson. E la, kot zot ete dan lemond, mo swet zot tou la bienveni atraver lezond de moradio.com. Ah, ah, ah. E mo espere ki sa bann ti son la pe pas bien kot zot. Pe asize bor enn larivier, pe reflesi lavi aster. Tiga pa ti gagn letan pou okip so fam, so zanfan. Lamizer ki li finn kone, zordi tou sa finn sanze. Larzan ki finn ramase, lasante pe andomaze. Sa lamour ki ti zoli, dan sa ti lakaz antan, zordi zot pena parol. Beton ki pe zwe zot rol, zanfan ki pe grandi, ledikasion abeli salon. Zot lamour zot finn perdi, sosiete fini anvayi tou zot lamour ek zot boner. Sa lamour ki ti zoli, dan sa ti lakaz antan, zordi zot pena parol. Sa zanfan ki pe grandi, ki sime ki li pou trase, li pe swiv so destine, pou dime li pa dan dife. Sa fason ki li finn trouve, fami napa ti montre, so lespri fini anrisi par seki pase dan lavi. Sa lamour ki ti zoli, dan sa ti lakaz antan, zordi zot pena parol. Beton ki pe zwe zot rol, zanfan ki pe grandi, ledikasion abeli salon. Zot lamour zot finn perdi, sosiete fini anvayi tou zot lamour ek zot boner. Sa lamour ki ti zoli, dan sa ti lakaz antan, zordi zot pena parol. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a John Gandhi. Salut à toi, John. Bienvenue à travers les ondes. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. And of course, you're listening to Kot Zot on a Sunday. E wi, mo pa ti kapav la avek zot yer swar. E vwala, mo la avek zot se swar. Fer zot pas enn tre bonn sware se dimans swar. Mo espere ki sa pe pler zot ziska mintnan. E vwala, nou fer enn gro bienveni a Dorine Laviolette. Salut à toi, Dodo. To bien kone ki li napa bon, si be ki to pe pran la, to bizin sanz to frekantasion. To finn rantre, to napa kone kouma pou sorti, to finn rantre, to napa kone kouma pou sorti, andan ladan. To finn rantre, to napa kone kouma pou sorti, to finn rantre, to napa kone kouma pou sorti, andan ladan. Sanze, sanz to lanizerie, e wi, sanze, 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 sanz to lanizerie, e wi, sanze, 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 sanz to lavi, pou ki ti met twa dan lapenn, pou ki ti met twa dan dezespwar. Sanze, sanz to lanizerie, e wi, sanze, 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 sanz to lanizerie, e wi, sanze, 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 sanz to lavi. E nou fer enn koukou a Madeleine Dondi. Salut à toi, Madeleine. Pou ki ti met twa dan dezespwar. N'oubliez pas de partager la page, invitez vos amis à travers les ondes de monradio.com. Boukou zenes azordi, zot pe pran move sime. Donn fer tou pou zot, zot napa lesans zot manier de viv. Partou kot zot pe pase, boukou dimoun ape rezet zot. Zot napa lesanze, zot prefere sa lavi ki zot amenn. Sime ki to pe pran, to bien kone ki li napa bon. Sime ki to pe pran la, to bizin sanz to frekantasion. To finn rantre, to napa kone kouma pou sorti, to finn rantre, to napa kone kouma pou sorti, andan ladan. To finn rantre, to napa kone kouma pou sorti, to finn rantre, to napa kone kouma pou sorti, andan ladan. Sanze, sanz to lanizerie, e wi, sanze, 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 sanz to lanizerie, e wi, sanze, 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 sanz to lavi, pou ki ti met twa dan lapenn, pou ki ti met twa dan dezespwar. Sanze, sanz to lanizerie, e wi, sanze, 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 sanz to lanizerie, e wi, sanze, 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 sanz to lavi, pou ki ti met twa dan lapenn. Sanze, sanz to lanizerie, e wi, sanze, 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 sanz to lanizerie, e wi, sanze, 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 sanz to lavi, pou ki ti met twa dan lapenn. E vwala, biensir, pou ki ti met twa dan lapenn, nou dir sanze, sanz to lavi de zenes. Alor donk, mo panse ki, anfin, mo mem pa dir nanye parski zot konn tre bien kouma sa se pas a Lil Moris an se moman avek tou sa bann problem ki nou ena la. Alor donk, e vwala, sa ki mwa mo dir, sa ki mwa mo dir, les nou al sifone sega. Non, avan mo dir sifone sega, sa ki mo bizin dir zot, mo bizin dir zot, si zot anvi ekout enn sante ou de sur cette émission ce soir, zot fer exakteman kouma zot fer le samdi swar. Zot ena pou pran zot telefonn, zot telefone sur le +44 78 81 76 42 34. Ankor, mo redir, sur le +44 78 81 76 42 34. C'est l'émission, c'est le numéro plutôt de WhatsApp ki zot bizin ena lor zot telefonn. Koumsa, zot kapav telefonn sa nimero la, zot demann enn ou de sante ki zot dezire a ekoute se swar. Sifone, nou ale sega. lerin gavriye. Sa ki tous twa la, to pou zigile. Kan sa son la kares twa, mo bebe. Oh, les twa ale, pa bizin ezite. Ala li la, mama, pa ezite. Ale bouze to lerin gavriye. Sa ki tous twa la, to pou zigile. Kan sa son la kares twa, mo bebe. Les twa ale, pa bizin to ezite. Ayo. Roule mo sega. Roule mo baba, danse mo sega. Anou, anou ale. Al anba, anba, bous tipa, tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Ayo, ayo. Sifone sega, pile sa sega. Ansanm mo pou ki di twa la. Avoye pou mwa, sakouye pou mwa. Mo sega pou fer twa danse. Roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa gate. Al anba, anba, bous tipa, tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifone sega, pile sa sega. Ansanm mo pou ki di twa koko. Avoye pou mwa, sakouye pou mwa. Mo sega pou fer twa danse. Et voilà, Sylvain Kalicharan avec Sifone Sega à travers les ondes de moradio.com ce dimanche soir avec l'émission de Kot Zot ki abitie avek zot le samedi. Et voilà, mo pa'nn kapav la yer swar, me mo la ce soir. Alor donk, mo espere ki zot pas enn tre bon moman avek mwa. Si zot fek zwenn nou atraver les ondes, mo espere ki zot pas enn tre bon moman avek nou. Alor donk, nou fer enn koukou e bienveni a Ruben e Even Andy. Salut à toi, Ruben e Even Andy. Bienvenue à travers les ondes. E mo espere ki lasware pe pas tre bien pou zot ziska mintnan. Alor donk, nou al enn kou avek les Teenagers, enn ti nouvel vizion pou zot ce soir à travers les ondes. E biensir, si zot anvi ekout enn ou de sega, sa ki zot bizin fer, pran zot telefonn, se enn WhatsApp, le nimero, se le +44 78 81 76 42 34. Kouma zot pou trouv li, li pou pase anba dan lekran enn ti moman. Alor donk, pran sa nimero la, met li lor zot WhatsApp e vwala, li vini. Get li pe vini la. Ay la, li la. Se le +44 78 81 76 42 34. E vwala, se sa le nimero ki zot bizin ena lor zot WhatsApp pou zot telefonn lemision. Zot kapav demann enn ou de sega, ou si zot anvi fer enn koukou a kelkin ou kelkinn, ou ninport kisannla, zot kapav fer li atraver se nimero de WhatsApp, +44 78 81 76 42 34. Nouvelle vision. The Teenagers, on y va tout de suite. Nouvo lamizik, nouvo vibrasion, nouvel vizion, kouler larkansiel. Ritm morisien avek ritm zamaikin, finn zwenn ansam, wi, nou apel sa sege. Nouvel vizion. Anou ale. Laba dan lorizon. Enn nouvel mizik. Wi, nou apel sa sege. Nouvo lamizik, nouvo vibrasion, nouvel vizion, kouler larkansiel. Ritm morisien avek ritm zamaikin, finn zwenn ansam, wi, nou apel sa sege. Sega reggae, zot kouma de frer ki ti separe, zordi zot finn zwenn. Enn nouvel vizion. Laba dan lorizon. Enn nouvel mizik. Wi, sa enn nouvo sign. Nouvo lamizik, nouvo vibrasion, nouvel vizion, kouler larkansiel. Kouma lamizik pe koexiste. E vwala enn nouvel vizion. Nou fer enn sali a Monsieur Gérard Sarah. Salut à toi, Gérard. Bienvenue à travers les ondes. Lazistis ek label lamour. Nou ale. Enn nouvel vizion. Lamizik iniversel. Laba dan lorizon. Zenes nou fer li propaze. Enn nouvel mizik. Nou lamizik melanze. Wi, nou apel sa sege. Nouvo lamizik, nouvo vibrasion, nouvel vizion, kouler larkansiel. Nouvo lamizik, nouvo vibrasion. Nouvo lamizik, lamizik iniversel. Enn nouvel vizion, enn nouvel vizion. Laba dan lorizon, laba dan lorizon. Enn nouvel mizik, sa li lamizik sa. Apel sa sege. Sega, reggae, tout melanze. Enn nouvel vizion, lamizik iniversel. Laba dan lorizon. Enn nouvel mizik, lamizik melanze. Wi, sa enn nouvo stil. Wi, sa enn nouvo tan. Zenes nou fer li propaze. Enn nouvo sime. Oh, yo, yo. Oh, oh, yo, yo. Oh, yo, yo. Et voilà, c'est bien sûr une nouvelle vision, un nouveau vibration. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Et voilà, nou fer enn koukou et bienvenue à Rose Norton. Salut à toi Rose, ça fait plaisir de te voir. On y va tout de suite. Toulezour, to vini, to bam bam. Pa gagn kou san twa. Ah la la. To pe koz enn ta blabla. Toulezour, to vini, to soule. Pa gagn kou san twa. To pe koz ninport kwa. To fam, to zanfan finn kit twa, finn ale. Zot nepli kapav siport sa douler la. Antan ki enn kamarad, mo pe dir twa, chek to lavi. Et voilà, nou fer enn koukou et bienvenue à Jennifer Dusulanga. Salut à toi, Jennifer. À Babylon Dai. Fer plezir pou lekor, ena so limit. Hey! Babylon Dai, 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 dai. Babylon Dai, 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 dai. Babylon, Babylon Dai, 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 dai. Ala finn avoy twa mantal parti lalkol, parski to finn vinn enn move delir yo. Kan to soule, to per. Et voilà, nou fer enn koukou et bienvenue à Wenda Changor. Salut à toi, Wenda. Pas boutey la, van boutey la, kraz twa. Si to kontigne, to pou vinn kouma enn klosar. Sinon, to pou resanble San-Pier Edward. Toulezour, to vini, to bam bam. Pa gagn kou san twa. To pe koz enn ta blabla. Hey! Toulezour, to vini, to soule. Pa gagn kou san twa. To pe koz ninport kwa. Titi a met ni sa pa dan sa kalite sa la. Fer plezir pou lekor, ena so limit. Babylon Dai, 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 dai. Babylon Dai, E vwala, Babylon Die, mo pa kone si pa li finn lans sa sante la a Lil Moris, mo pa kone si li finn fer li ou pa, me kanmem sa, zot pe ekout li atraver lezond de monradio.com, biensir. Se mwa, Mister J, ki la avek zot deryer lemikro, e mo lamizik zot pe ekoute. E biensir, mo espere ki zot pou telefone si zot anvi ekout enn ou de sante atraver lezond. Alor donk, sa ki zot bizin fer, le WhatsApp, zot konn le nimero tre bien, se mo nimero, se le +44 78 81 76 42 34. Lalign telefonn finn deza ouver si zot anvi fer zot ti demann de sanson. Alor donk, se a zot de le fer sinpleman par lapel telefonik, pa dot plas. Alor, pa avoy li lor mo WhatsApp, ouswa avoy li lor mo Facebook, ouswa avoy li lor chat Facebook ou ninport ou. Non, zot bizin telefone kouma nou fer tou le samdi swar. Le nimero, le +44 78 81 76 42 34. Sa, se le nimero ki zot bizin telefone pou zot demann enn ou de ti sante atraver lezond se swar. Sur lemision de Koz Zot Dimans, se drol ki mo la pou zot dimans swar. Alor, pa le ka la avek zot yer swar, me vwala, mo la avek zot se swar. Mo espere ki sa pe fer zot plezir. Alor, si sa pe fer zot plezir, fer mwa kone, avoy dife, avoy laflam. Pa avoy leker, hein, mo pa kontan leker. Avoy laflam, koumsa mo kone sa pe fer zot plezir. E si mo pa pe gagn laflam, sa vedir mo kapav dir zot bye bye, au revoir pou se swar. Ale, on y va. Lor sa melodi la, mo finn trouv enn lazwa pou exprime tou seki pase pasionel dan mo lavi, dan mo fami, mem dan lari pou mwa. Lamizik, mizik bluesy dan mo lespri. Lor sa melodi la, mo finn trouv enn lazwa pou exprime tou seki pase pasionel dan mo lavi, dan mo fami, mem dan lari pou mwa. Lamizik, mizik bluesy dan mo lespri. Ayo, pa bizin ki to get mwa koumsa kan mo sant sega. Non, pa bizin ki to tret mwa koupab, lasosiete. Ayo, pa bizin ki to get mwa koumsa kan mo sant sega. Non, pa bizin ki to tret mwa koupab, lasosiete. Mo pe tir enn son, sa mo pasion ki pou partaze pou zot. Lamizik, mizik bluesy dan mo lespri. Mo pe tir enn son, sa mo pasion ki pou partaze pou zot. Lamizik, mizik bluesy dan mo lespri. Mo blues twa, sega la, mo blues twa, sega, sega, sega. Mo blues twa, sega la, mo blues twa, sega, sega, sega. Mo blues twa, sega la, mo blues twa, sega, sega, sega. Mo blues twa, sega la, mo blues twa, sega, sega, sega. E vwala, biensir, zot ekout Mo Blues Twa, Sega, Sega, Sega de Mademoiselle. Ah wi, zot konn li tre bien. Laura Beck, c'était sa première chanson. Ah oui, c'était sa première chanson. Et voilà. E sa enn kou la, bann la pe avoy laflam. Si tan pe avoy laflam, mo pe brile, mo pre pou vinn lasann. Ale, demer, mersi, mersi. Donk, sa vedir nou kontigne. Ale, zot kontigne avoy laflam. E vwala, biensir, zot pe ekout la première chanson enregistrée de Laura Beck, le début de sa carrière. Dan mo lavi, dan mo fami, mem dan lari pou mwa. Lamizik, mizik bluesy dan mo lespri. Lor sa melodi la, mo finn trouv enn lazwa pou exprime tou seki pase pasionel dan mo lavi, dan mo fami, mem dan lari pou mwa. Lamizik, mizik bluesy dan mo lespri. Ayo, pa bizin ki to get mwa koumsa kan mo sant sega. Non, pa bizin ki to tret mwa koupab, lasosiete. Ayo, pa bizin ki to get mwa koumsa kan mo sant sega. E non, pa bizin ki to tret mwa koupab, lasosiete. Mo pe tir enn son, sa mo pasion ki pou partaze pou zot. Lamizik, mizik bluesy dan mo lespri. Mo pe tir enn son, sa mo pasion ki pou partaze pou zot. Lamizik, mizik bluesy dan mo lespri. Mo blues twa, sega la, mo blues twa, sega, sega, sega. Mo blues twa, sega la, mo blues twa, sega, sega, sega. Mo blues twa, sega la, mo blues twa, sega, sega, sega. Mo blues twa, sega la, mo blues twa, sega, sega, sega. Mo blues twa, sega la, mo blues twa, sega, sega, sega. Mo blues twa, sega la, mo blues twa, sega, sega, E vwala, biensir, li dir mo blues séga la, se biensir la première chanson enregistrée de Laura Beck. Donk, ayo, mo'nn griye la. Ayo, mwa osi mo'nn griye la. Mo bien kontan, me kanmem sa, si mo vinn lasann, se zot fot, hein. Se zot fot si mo vinn lasann. Alor, donk, vwala, si ena enn DJ, si ena enn dimoun ki pe anvi et la, prezan, deryer so lekran, kouma mwa, koumsa, pou vinn fer enn ti emision, donk, zot kapav kontakte mwa. Ah wi, zot kapav kontakte mwa, koumsa mo kapav donn zot ki bizin fer pou zot vinn zwenn nou sur cette édition, lor sa radio la, si zot anvi fer enn ti emision lor sa radio la. Alor donk, ena pou kontakte mwa, koumsa mo kapav diriz zot exakteman kot sa zot bizin ale, pou zot kone si zot pou kapav fer emision lor sa radio la. Alor donk, bann dimoun ki pe ekoute, hein, donk, si zot konn kelkenn ou kelkinn ki pe anvi fer enn karyer radiofonik, donk, zot ena pou kontakte mwa. E lerla, koumsa mo kapav diriz zot ver la bonn personn ki kapav pran zot a fer enn ti emision atraver set radio ki la, se le www.moradio.com. Alor, bann madam ki ena garson, ki bann garson fer DJ, eski zot anvi fer zot bann garson vinn fer enn ti emision atraver lezond de moradio.com? Se a zot. Alor, donk, vwala. On y va. Tout de suite, la prochaine chanson. Non, nou fer sa avan. Nou, let's pay the bills. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mo Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Pare pou met dife dan lafoul brike la, oh. Alim zot layta, El Masi ki donn sa, mo le tou zot ki pe balanse. Pare pou met dife dan lafoul brike la, oh. Alim zot layta, El Masi ki donn sa, mo le tou zot balanse. Hey! Ale, mo le tou lemonn, alim zot layta. E la mo montre zot ki ena dan mwa. E yo selekta, balans mwa ridim la. Ola solo pa gini de pa riva. Ale, mo le tou lemonn, alim zot layta. E la mo montre zot ki ena dan mwa. E yo selekta, balans mwa ridim la. Ola solo pa gini de pa riva. Pare pou swiv mo trans, koumans pou so laans. Pena linportans si to na pena kadans, girl, tou vinn dan mo flow, esey swiv mo tempo, mo jet forward. Ha! Parski ena bann negro ki pe tchate isi kouma bann oh. E la si to anvi to kapav zet sa lor mwa. Parski mwa mo program fer reggaeton exploze. Ha! So we tell them. Ay, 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 ay. Lamizik sa li fer nou sote. Ay, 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 ay. Lamizik reggaeton pou avanse. Ay, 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 ay. Alim zot layta, mo pe dir wa. Ay, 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 ay. Ale, mo le tou lemonn, alim zot layta. E la mo montre zot ki ena dan mwa. E yo selekta, balans mwa ridim la. Ola solo pa gini de pa riva. Ale, mo le tou lemonn, alim zot layta. E la mo montre zot ki ena dan mwa. E yo selekta, balans mwa ridim la. Ola solo pa gini de pa riva. Mo pa pe dir ki mo ridim la number one. Vibrasion mo pe done la, li pa underground. Kan mo gros kes file la, to pou bounce, bounce. Hey! Alim zot layta, vini, vini dans avek mwa. So we tell them. Ay, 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 ay. On the river, pretty girl them. Ay, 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 ay. On the fire, pretty girl them. Ay, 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 ay. Wine the border, pretty girl them. Smoke the weed in the program. Alim zot layta. E la mo montre zot ki ena dan mwa. E yo selekta, balans mwa ridim la. Ola solo pa gini de pa riva. Ale, mo le tou lemonn, alim zot layta. E la mo montre zot ki ena dan mwa. E yo selekta, balans mwa ridim la. Ola solo pa gini de pa riva. Ale, mo le tou lemonn, alim zot layta. E la mo montre zot ki ena dan mwa. E yo selekta, balans mwa ridim la. Ola solo pa gini de pa riva. Ale, mo E vwala, biensir, alim zot lighter. Nou dir Misie L Passy, se dimans swar, atraver lezond de moradio.com. E mo swete ki zot pe danse kot zot la, hein. Donk, vwala. Pa dans tro boukou parski sinon kan zot fatige, apre demin zot pa pou kapav al travay, zot pou dir, zot pou blam mwa. Mo pa le gagn sa blam la. Ah non, mo pa le gagn sa blam la. Mo anvi zis fer zot gagn lazwa. Ah wi. Alor donk, vwala, se koumsa, nou la avek zot tou le samdi swar, mardi swar e vandredi swar, me yer swar, mo pa'nn kapav la, me se pou sa ki mo la se swar. Ale, nou koste, nou frote, nou ale. E wi, avek lavwa de Rico Claire, le chanter ki zot konn tre bien e ki'nn fer zot bien balanse, fer zot bros bato. E inn fer zot lev dife osi. E aster la, li pou fer zot koste frote, li dir. Koste frote, alala, koste frote, alala, koste frote, alala, nou frote sega. Koste frote, alala, koste frote, alala, koste frote, alala, nou frote sega. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Souvan kan vovo koze, nou ti krwar limem ki terib. Sak fwa kan li bat enn ron, li rakont fraka ki li fer. Me li kan li lager, li kontan bat bat ar koron. Enn zour malsans dan so kote, vovo finn zwenn so bolo. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Sak fwa kan li tousel, li koze kouma enn tronpet. Letan korom avek li, li koze kouma enn bandi. Ayo, sa pa li, sa pa li, bobo, aret tous simagri. Apre sa, to pou kaloup touni. Laba lakaz to fami, pou kriye. Ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Les mo rakont zot enn lot fason ki li fer, sirtou kan li mars marse, kouma de ram bolo labot. Me li napa kas latet, li kouma enn paket mazi. Bobo, me sa lavi kobo, toultan to pou mwa rakont, pou kriye. Ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Sak fwa kan li tousel, li koze kouma enn bonpet. Letan korom avek li, li koze kouma enn bandi. Ayo, sa pa li, sa pa li, bobo, aret tous simagri. Apre sa, to pou kaloup touni. Laba lakaz to fami, pou kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. Li kriye, ayo mama, ayo papa, be tir mwa ladan. E vwala, biensir, li dir, li kriye, ayo mama, ayo papa, tir mwa ladan. Sur le www.mauradio.com ce dimanche soir, si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezond, seki zot bizin fer, pran zot WhatsApp, zot fer le nimero, le +44 78 81 76 42 34, c'est le +44 78 81 76 42 34. E la, nou al ekout enn ti nouvo sante ki pa ankor sorti, ki apel par Diagé. Alor, donk, vwala, Diagé dir nou Lavi Zoli. Donk, vwala, si zot ekout li premie fwa, zot ekout li isi atraver lezond de mauradio.com dan lemision de Koz Zot avek enn Mister J. Ale, avoy laflam, nou ale. 2, 3, 4 PAS, direkteman lwes. Jah bless. Premie fwa mo pas lakour pou al Beau Bassin. Blak mwa, zot mwa dan you inn sere. Letan mo rant dan 14 pou flas Micho. Laba se fer enn fim, se enn vre aksion. Ninport ki ler to fer enn kout fit, kout pik, demo. Bienveni dan lazonn vakabon. Sanse andeor move garson. Andan palman respe bes kanson. Nou tou pe fer enn prizon stres. Pa vinn get dan figir, vinn riye. To To pi anvi to zorey brile. To fami enn bann latel brile. Prizon kan to rantre bizin met serye. Ou met to kone se enn det. Ena pe met roz dan so tet pou bat lor latet antre. Lavi lazar. Kone kwa poukwa? Petas dan memwar. Lavi lazar. Kone kwa poukwa, non. To'nn tann zis zistwar. Lavi lazar. Kone kwa poukwa? Petas dan memwar. Lavi lazar. Kone kwa poukwa, non. To'nn tann zis zistwar. Sak 21 zour mo pas BRC. Lev lame lor box pou pous mo shon. Pou bes mo koshon pou kapav sorti. Fami pena lemwayin pou pey li. Seki ena kas li enn VIP. Seki pena kas bizin al manz ar li. Mo kone ki baro paret lavi. Kan mo'nn kas enn poz laba mo'nn reflesi. Ena pa gagn tini zot pe met bandi. Parski tou dimoun ena problem dan lavi. To malad dan kaso zot tarde pou vini. Laport to'nn rantre pa sir pou sorti. Pou resi kas enn zot pe fer lansini. Ena pe fat enn zot pe donn tonkeni. Mo'nn konn enn valer enn dipin avek fri. Avek manze pri pena zepis. Lavi lazar. Kone kwa poukwa? Petas dan memwar. Lavi lazar. Kone kwa poukwa, non. To'nn tann zis zistwar. Lavi lazar. Kone kwa poukwa? Petas dan memwar. Lavi lazar. Kone kwa poukwa, non. To'nn tann zis zistwar. Gramatin kan nou leve boner, zot donn mwa enn dipin avantir. Dite dilo kanal mo pe gagn mal leker. Prizon li mari dir pa dir pann dir. Enn sel sereng pe fer letour. Sakenn pe pike, sakenn son tour. Lavenir lasante pe tom dan trou. Ena rena lennmi pe bizin sanz lakour. Kan de vakabon laba pe gagn lager. Enn ant lede zot pou ale dan fer. Dan fer me ena refer ankor. Liberte sa li vo plis ki lor. Kan to gagn move nouvel to fami inn mor. Zot amenn twa zis pou al get lekor. Pa pou al simitier to retourn deryer baro. To manz lor ler, to dormi lor ler. Lavi lazar. Kone kwa poukwa? Petas dan memwar. Lavi lazar. Kone kwa poukwa, non. To'nn tann zis zistwar. Lavi lazar. Kone kwa poukwa? Petas dan memwar. Lavi lazar. Kone kwa poukwa, non. To'nn tann zis zistwar. Dipin prese, dipin vande. Pwason sale vande, poul vande, azwa vande. E vwala, mesie dam, zot finn tann li, premie fwa zot finn tann li isi. E Lavi Zoli par Adia Grey, sur le www.moradio.com. Nou pas toutswit a Judy Pastan. Virus Records. Pou mwa to pa donn letan. Eski ena enn lot ki to pe cherir a plin tan, e ki pou twa pli inportan? To fer mwa perdi mo letan. Konsakre mwa pou twa. Pou mwa to nepli vo lapenn. Mo pou ale san laenn. Mo donn tou pou twa, me twa to prefer pou zwe ek mo santiman. Lamour pa vinn dan enn sel sans, sinon li san inportans. To bann fos parol ki to panse avek ki to pou kouyonn mwa. Pou mwa to nepli inportan. Mo perdi tou santiman. Lavi san twa li meyer. To kav ale, baby, take care. Non, non, pa pou kav kont letan. Pou twa mo ti zis enn pastan. Non, non, lavi san twa li meyer. To kav ale, baby, take care. Pa pou kav kont letan. Pou twa mo ti zis enn pastan. Je sais que To tou pou mwa. Et voilà, bien sûr, pour moi, Maëva. C'est à vous. Sur le www.moradio.com. Un salut et bienvenue à lui de la mort, Lam Vohi. Et salut à toi. Ou de lwin sa pli zoli kreasion ki nou Bondie kapav inn kree. E sa zoli vibe ki ou degaze kapav fer fam tom par milie. Si ena pou nou res dan lakaz zour, pourvi personn pa vinn separ nou. A ou kote lavenir asire, nou Bondie prezan dan nou fwaye. Mem si 100 fwa bizin swazir ou, 100 fwa mo pou reswazir ou. Mo pa le enn lot apar twa. Mwa, mo anvi deroul zis ar ou. Boukou pou sey met nou dan trou, me mem si lemond vir kont nou, pourvi nou swazir nou ant nou. Anbras mwa sou lesiel etwale e dir mwa ki to kontan mwa. Pou le meyer e pou le pir lor nou kontra. Enn sel je t'aime zame pou ase pou dekrir kantite mo kontan twa. Si mo perdi mo rwayom ek mo lerwa, mo perdi mwa. To tou pou mwa. To tou pou mwa. Ou ti kapav swazir enn lot, me ou'nn desid pou swazir mwa. Pourtan ena boukou lezot ki kouma mwa. Parmi tan dot mo finn swazir ou pou fini ou lavi dan mo lebra. Parski mo konn ou valer, dan ou kote, non, mo pa per. Mem si 100 fwa bizin swazir ou, 100 fwa mo pou reswazir ou. Mo pa le enn lot apar twa. Mwa, mo anvi deroul zis ar ou. Boukou pou sey met nou dan trou, me mem si lemond vir kont nou, pourvi nou swazir nou ant nou, babe. Anbras mwa sou lesiel etwale e dir mwa ki to kontan mwa. Pou le meyer e pou le pir lor nou kontra. Enn sel je t'aime zame pou ase pou dekrir kantite mo kontan twa. Si mo perdi mo rwayom ek mo lerwa, mo perdi mwa. To tou pou mwa. To tou pou mwa. Et voilà, c'était bien sûr Maëva avec Pour moi à travers les ondes de moradio.com ce dimanche. Alors donc, si zot anvi ekout enn ou de sante atraver cette émission ce soir, mwa zot konn tre bien, mo pa ti kapav la avek zot yer swar, donk mo pe fer lemision ce soir, mo pe ranplas yer swar pou zordi swar. Alors donc, le numéro WhatsApp est encore pareil, c'est le +44 78 81 76 42 34. C'est le +44 78 81 76 42 34. Zot ena pou fer lapel telefonik. Donk, lerla nou kapav zwe ti sante ki zot anvi ekoute, me pou linstan, enn sante ki pa ankor sorti, ki pa ankor sorti, ki pou sorti tre biento. Alor donk, ankor pe dan preparasion de set sanson. Alor, nou, mo kanmem sa, mo kapav zwe li pou zot. Zot ava ekout li. Sa nou vien de Steve Winet. C'est à vous, les femmes. Fam, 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 fam. Ti ena rezon sa ki li dir. Fam, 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 fam. So lasistans li neseser. Fam, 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 fam. Lavi koumans par fam lor later. Fam, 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 fam. Zoli kan to ena enn ti fam ki sinser. Ti fam ki sinser. Fam, fam, fam. Mo Radio, la musique de votre monde, la La bande-son de votre vie, tout le temps. Fam, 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 so lasistans li neseser. Fam, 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 lavi koumans par fam lor later. Fam, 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 so li kapav ena enn ti fam ki sinser. E vwala, se sinpleman enn maket ankor pe fer so prodiksion, pankor termine. Deki li termine, zot pou tann li, premie fwa zot pou tann li isi atraver lezond moradio.com, kouma zot pe tann so maket isi atraver lezond moradio.com. Apresie kanmem, hein. E wi, se biensir Estrive Brunette. Fam, ti ena rezon sa ki li dir. Fam, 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 so lasistans li neseser. Fam, fam, lavi koumans par fam lor later. Fam, fam, so li kapav ena enn ti fam ki sinser. Ti fam ki sinser. Fam, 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 ti ena rezon sa ki li dir. Fam, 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 so lasistans li neseser. Fam, fam, lavi koumans par fam lor later. Fam, fam, so li kapav ena enn ti fam ki sinser. Ti fam ki sinser. E vwala le www.moradio.com, enn ti fam ki sinser. Le titre sera Fam. L'auteur, compositeur et interprète, c'est Steve Brunette, bien sûr. Zot pe ekout li an maket sur le www.moradio.com, sur l'émission de Koz Zot ce dimanche. Alor, nou atann li sorti, ki zot dir, nou atann li sorti, pou linstan nou fer sa. La musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Solanz, ti profit finn fini. Zordi nou pe dir E vwala, biensir. Nou kong li, ouswa nou kong li, ki vedir, ouswa nou kong zot. Sur le www.mauradio.com. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Kosa? Alala! Bile mama! Donn mwa sa! Rann mwa sa! Saki li mama! Alala! Le 1er zanvie dan bor lamer, mo ti zwenn mo zoli ker. Mo dir mo mama sa tifi la, mo gagn fon marye ar li. Mama dir mwa reflesi bien avan ki to met lapo dan kou. Maryaz pa badinaz, mo garson, se enn benediksion. Dan tou larelizion, mo garson, se enn benediksion. Maryaz pa badinaz, mo garson, se enn benediksion. Dan tou larelizion, mo garson, se enn benediksion. Fiesta sa, la fiesta mauricienne. Alala, family, hey, hey, Sega family, alala, amenn sa. Mwa, mo kontan. Alor, mo ena enn dimoun o telefonn. Nou al pran li toutswit. Alo, sali, bonswar. Bonswar, Mister G. Bonswar ou mem. Ki manier ou? Korek. Ki manier ou? Ou bien? Ou bien? Eski ou bien? Se super, super. Inn pas enn bon dimans, korek. Ah ben, se bien, se bien, se bien si inn pas enn bon dimans. Serye, serye. Wi, wi, sa va. Wi. Wi, wi. Me enn ti koral par legliz la, enn ti konser karem. Ah bon? Sete vreman bien. Wi, wi. Ah ben, sa se bien, sa se bien. Zoli konser. Parski a filme enn tigit ek portab, avoy nou, nou ti kapav pas enn ti kout lor emision kanmem. Ah wi, kan bann pret la e tou sa, ou kone, ba, mo pa tro kontan filme parski, je veux dire, pa tro, tou dimoun rod filme lerla, lerla. Non, ou kone, kan bann pret la, ou kone, kan bann pret la, ou kone ki bizin fer? Wi, wi. Hein? Kan bann pret la, ou pret zot, bann pret la, ou pret zot, ou pret zot ou mobile, dir zot filme pou ou. Ben, sinon, pas enn bon tan. Ben, mo bien kontan, nou, zordi, hein, se parski yer, ti enpe, bon, lasware inn pas trankilman, kwa. Ah, ben, se bien, si inn pas trankilman, sa mem ki nou bizin. Wi, wi. Ben wi, ben, kan ou la, enpe lanbians, kapav riye, pa'nn riye yer. Ah, mo, sa, mo pa kone, hein. Si mo pa kone, si pa zot pou riye, si pa zot diboute, si pa zot pou danse, sa, mo pa kapav dir ou. Me kanmem, sa, kouma mo pe dir, lalign telefonn la, li ouver, si zot anvi riye, zot kapav vinn riye. Ben vwala. Si zot anvi plore, si zot anvi plore, pa telefonn mwa selman. Wi, wi. Non, pa kapav plore koumsa. Bon, pou demann ou de sega la. Ale, de sega pou demande la, hein. Ale, fer gourman, fer gourman, fer gourman. Wi, mo pou dir ou sa an langaz Madam Sere. Ale, ok. Ou konpran? Mo espere, mo espere, mo espere. Ale, premie sega la, se Zogo, Ligi, Tigi, Digi, Moungoun. Moungoun, Tigi, Digi, Moungoun. Ah, waw, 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 waw. Gris, Gris, Tongon. Ok. Konpran? Non, pa ditou. Non. Kriton. Kris Kriton. Kris, Kris Tongon. Ok. Kriton. Le titre de la chanson, c'est quoi encore? Ale, Enn zoli ti dimoun. Ah, ou konpran alor. Bien sir, bien sir, bien sir. Enn, ou konpran, gard Madam Sere alor. Ok, ok. Ah wi, ou konpran. E apre, deziem, mo dir ou li an soz mem? An langaz Madam Sere. Non, gete ki langaz, se mwa pa koz langaz ki mo pa konpran. Nou pa konn koz langaz Madam Sere, alor. Zame, bann mem koz langaz Madam Sere avek ou, alor, kan ou ti zanfan. Me ou kone, sitan mo'nn ser madam, mo nepli konn so langaz. Disinn tro riye. Disinn tro riye. Exactement, disinn tro riye. Sitan mo'nn ser madam, mo nepli konn so langaz. Me nou, me mwa, kan, me wi, ou pa ti ankor ne, me mwa, kan mo ti ankor zanfan, pou kan mo bann matant pou vinn sers nou, pou amenn nou enn kitpar la. Alor, zot koz langaz sere ek mo mama, kouma pou prepar nou. Sinon, nou pou fer tro extravagans kan nou ankor ti. Ok, ok, ok. Alor, zot koz langaz Madam Sere. Afors zot koze sa, mo, bien devini, kone ki zot pe dir. Mo res trankil, trankil, mo fer sanblan mo pa konpran. Mo dir, la, mo kone ki zot pe dir, zot pe vinn sers mwa pou amenn mwa promne. Ah, be serye, serye. E ena langaz Madam Sere, apre ena enn lot langaz osi, zot ti koze, langaz, mo krwar ti apel sa langaz gounou-gounou. Gounou-gounou. To gounou, kan gounou, mo gounou. Mo gounou, to gounou. Gounou. Wi, langaz gounou. Apre, dan lafin de zane 70 e komansman de zane 80, anfin, o milie de lane 70 a de zane 80, ti koumans koz verlan. Wi, vwala, wi. Vwala, vwala. Verlan, li pran nesans a lil de La Réunion, hein. Ah wi, wi, koz verlan. Parski la, mo rapel, bann lorkes Nightbirds a lil de La Réunion. E sa enn kou la, tou bann Reyone pe konpran kreol. Pou zot dir kiksoz ki pou bann Reyone pa konpran. Alor la, zot finn koz verlan. Verlan, wi. Verlan, zot finn koz verlan, koumsa, Reyone pa'nn konpran ditou, langaz verlan inn vinn dan Moris. Apre, ena enn sel santer, enn sel santer dan lil Moris ki'nn fer enn sega an antie, depi so komansman ziska so lafin. Lafin, ah wi. Li'nn sant verlan. Verlan, dakor, alor. Vwala, alor donk, vwala, bann oditer, oditris, si zot anvi konn sa, al rod li, e si zot pa trouv li, fer mwa kone, e mo kapav zwe li pou zot. Mo pa pou dir zot kisannla selman. Alor, wi, wi, wi. La, wi, bann kestion, bann trik ou poz nou la, poz nou bann gran, gran lapin, hein. Pa rod sa la, pa, Bizin fer zot fer zot devwar di zour. Ba wi, ba wi, vwala, vwala. Ok, zot vinn dan. Mo donn ou mo deziem sega. Ale, donn mwa ou deziem sega. An verlan, non, pa an verlan, an langaz gounou-gounou, an langaz Madam Sere. Ah, non, non, ninport, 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 ninport. Mo espere mo konpran, se tou. Non, mo pou dir ou li. Kasia Lemond. Kasia Lemond, avek plezir, pa de problem. Vwala. Vwala, ou de sega ki anba ou lame, sa ou kapav pez bouton alor. Vwala, sinon. Be, mo dir ou bien mersi, epi mo mal elve, mo pa finn dir, be, tou bann ki pe ekout ou, be, bonswar, epi bon dimans. Bon dimans. Bonn fin de dimans, pa termine osi laba. Bonn fin de dimans. Vwala. Alor, nou ti pe zwe enn popouri. Bonn sware, wi. Vwala, nou ti pe zwe enn popouri de la fami Gaspard, interprete par Mary Jane e bien sir, son frer, Denis Clotte. Alor, donk, nou terminn sa medley la. Apre, nou zwe ou de sega. Ok, mami, mo gagn, mo donn ou letan kas ou poz. Ma fer enn bon ti latizann an atandan. Ale, al fer ou ti latizann, gete kouma pou fer, me selman met volim a fon, pankor ou rat li. Non, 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 mo amenn li partou ek mwa kan mo ale, ah, be se bien, se bien, se bien. Ok, Mister G, mersi boukou pou tou, epi enn bonswar tou seki pe ekout ou. Eskiz mwa, mo fer enn kout mal elve, mo pa dir zot bonswar. Me se pa grav, se pa grav, se pa grav, se bon, se pa grav. Ok, mersi boukou. Avek plezir. Ale, bye bye. Bye bye. Bye. Me mo vwazinn zis letan mo danse, li anvi danse kouma mwa. Mwa kan pe zwe sega mo danse. Mwa, mwa osi mo parey kouma twa. Me si mo ti pe dormi mo drese. Mwa, mwa osi mo parey kouma twa. Kouma mo tann sega mo pare. Mwa, mwa osi mo parey kouma twa. Mo gagn for bouze mo danse. Mwa, mwa osi mo parey kouma twa. Mwa, mo kontan sant, sant sega. Mo osi parey. Mwa, mo kontan dans, dans sega. Mo osi parey. Bal matapan, tanbour batan, ziska gramatin roule. Kouran napa, bal matapan, dans ar masal alime. Bal matapan. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a Zozi Latchman. Salut à toi, Zozi. Zafer mizisien. Boper mo granpapa ti fer enn sosiete. Atansion! Sosiete Matapan, ladan limem prezidan. Misie le prezidan, tou le samdi fer danse. Zot ti apel sa toultan bal Matapan. Enn ti lorkes pou fer dimoun roul zot kadav. Enn banjo, de violon, enn lagitar pou fer palab. Laba kot lavive, li ti met set Matapan. Pou netway kavalie insinifian. Bal Matapan, tanbour batan, ziska gramatin roule. Kouran napa, bal Matapan, dans ar masal alime. Bal Matapan, boutey diva roule ziska gramatin. Matama, boutama, mo nwar, ki li bizin, mi donn li tou mo nwar. Anou ale. Ki li bizin mo nwar, ki li bizin, mi donn li pa sagrin. Wi, ki li bizin mo nwar, ki li bizin, donn li tou mo nwar. Ki li bizin mo nwar, ki li bizin, donn li pa sagrin. Mwa donn li, mwa donn li bien sa ki li ave bizin. Wi, mwa donn li bien. Ah ben, me mwa donn li bien sa ki li ave bizin. Non, mwa pa donn ditou. Twa, me mwa donn li bien sa ki li ave bizin. Wi, mwa donn li bien. Trape. Me mwa donn li bien sa ki li ave bizin. Non, mwa pa donn ditou. Ki la apel mwa depi de klas, mwa piti zanfan fer kok teras, mo bousa, ati akas, mo ti apas, mo latas, mo ti atas. Akoto may. Mwa trape, mo tranble, mo fwete, dekraze, savone, mo rinse, mo fwete, re-rinse, mo met ble, mo perse, mo met sek, bon larite. Ena pa konn mwa depi de klas, mwa piti zanfan fer kok teras, mo bousa, ati akas, mo ti apas, mo latas, mo ti atas, akoto may. Mwa trape, mo tranble, mo fwete, dekraze, savone, mo rinse, mo fwete, re-rinse, mo met ble, mo perse, mo met sek, bor larivier. Ki pli zoli avan tousala, kliyan dir mwa felisitasion, mo fier. Sa donn ankor boukou pli kouraz pou ki mo fer mo louvraz meyer. Ki pli zoli avan tousala, kliyan dir mwa felisitasion, mo fier. Sa donn ankor boukou pli kouraz pou ki mo fer mo louvraz meyer. Fouti, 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 ala mo la mama. Mo tranp dan to lasos. Tien, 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 li tien, tien. Apre lanos ayo, be mo finn swin mo tetanos. Fouti, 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 ala mo la koko. Mo tranp dan to lasos. Tien, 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 li tien, tien. Apre lanos ayo, be mo finn swin mo tetanos. Koupa. Koupa. A koupa. Si ou atande, ou a viole. Koupa, na pena zorey. Koupa, na pena zorey. Koupa, na pena zorey. Ou atande, ou a viole. Tang fouy trou, mama. E trou fouy tang. Tang fouy trou, ti lerab anba so lake. Tang fouy trou, trou fouy tang. Be tang fouy trou, ti lerab anba so lake. Alala, dan so lipie. Alala, loli. Ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana. Ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana, ni na, ni nana. Mwa ni dife la, mo frer, pou nou sof sa lapo la. Trwa manila leve, zot koumans zigile. Enn parmi zot vinn omilie laronn, tanbour la donn so laso. Nou fer enn exibision, sakenn so tour dan laronn, an so komision. Bor lamer, nou al parti lao, dan kwin filao, sakenn so kabo. Bous bouze, vir vir de kote, plonz dan so lipie baba, ave yalla kouma yale, la li la. Awi tanbour la, mo la la, o Leon ki ti bat sa. Aha. Awi ti kono vann bann mama. Awi mwa, mo ti ape donn li, donn li, donn li, donn li. Wi, mo donn li, mo dada, wi, mo ti ape donn li, so sa masala ki ti ena dan sa. Sa ki nou apel sega. Kitfwa enn zour, mwa retourne. Ala mwa ale, ala mwa ale. Mwa retourne pou nou amize. Ala mwa ale, orevwar. Kitfwa enn zour, mwa retourne. Ala mwa ale, ala mwa ale. Mwa retourne pou nou amize. Ala mwa ale, orevwar. Et voilà, mes chers amis, sur le www.moradio.com, Gaspard Family. Et bien sûr, zot finn ekout enn ti pot-pourri de Gaspard Family. Donk, voilà, zot fer exakteman, si zot anvi ekout enn sega ou de atraver lezond, zot fer exakteman, ouswa si zot anvi dedie enn ti sega a kelkenn ou kelkinn ki sont a lekout, alor donk, seki zot bizin fer, zot kapav telefone sur le +44 78 80 76 42 34. E nou fer enn koukou e bienveni a Willy Gros lao, a misie Christophe David. Alor donk, Mame finn telefone, li finn demann de ti sega, li finn demann li Madam Sere, apre li finn demann li avek langaz normal, kouma nou dir. Alor donk, voilà, se Zoli Ti Dimoun, c'est à toi, Mame. Mo finn zwenn enn zoli ti dimoun, seki lontan mo ti pe rode. So zoli bote natirel, napena okenn makiyaz dan so vizaz. Mo finn zwenn enn zoli ti dimoun, seki bien lontan li ti amoure. Li ena enn zoli sourir, kouma so manier li bien zoli. Laverite, we, toulezour ki mo servi dan mo lebra, saler so lekor resof mo leker. Toulezour ki mo anbras li, mo santi mo plezir avek mo dezir finn vinn enn realite, finn vinn enn realite. To finn montre mwa lavi, montre mwa lavi, so zoli bote, so zoli bote. Pa bizin larzan pou nou viv ere. To finn montre mwa lamour, montre mwa lamour, so zoli bote, so zoli bote. Kouma li zoli kan nou de sinser. To finn montre mwa lavi, montre mwa lavi, so zoli bote, so zoli bote. Kouma li zoli kan nou de nou ansam. To finn montre mwa lamour, montre mwa lamour, so zoli bote, so zoli bote. Ki kantite lazwa li met dan leker. Mo finn zwenn enn zoli ti dimoun ki konpran mwa kouma mo le viv. Mo lavi li pa konplike, enn lavi koul, enn lavi sinp, sa mo dezir. Mo finn zwenn enn zoli ti dimoun ki laverite bien kontan mwa. Mo kone ki li bizin mwa, kouma mwa osi mo bizin li dan mo lavi. We, toulezour ki mo ser li dan mo lebra, saler so lekor resof mo leker. Toulezour ki mo anbras li, mo santi mo plezir avek mo dezir finn vinn enn realite, finn vinn enn realite. To finn montre mwa lavi, montre mwa lavi, so zoli bote, so zoli bote. Pa bizin larzan pou nou viv ere. To finn montre mwa lamour, montre mwa lamour, so zoli bote, so zoli bote. Kouma li zoli kan nou de sinser. To finn montre mwa lavi, montre mwa lavi, so zoli bote, so zoli bote. Kouma li zoli kan nou de nou ansam. To finn montre mwa lamour, montre mwa lamour. Et voilà, bien sûr, li finn montre li tou. Et voilà, mes chers amis, zot pe ekout lemision de Kot Zot ce dimanche, ki vreman rar ki mo la enn dimans, e donk, voilà. Mo swete ki zot pe apresie li kanmem. Alor donk, voilà, Zoli Ti Dimoun, li finn demande, li finn zwe. Epi osi, li finn demann Le Monde du groupe Cassia. nou ena fer li. Ekout sa, Mame, c'est à toi, e zot, si zot pe ekoute, zot anvi telefone pou ekout enn 10 ou de, alor donk, c'est à zot de le faire à travers le WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34, exactement kouma Mame du côté de Paris finn fer. Donk, peu importe kote sa zot ete dan lemond, se enn WhatsApp, zot kapav telefone. Donk, voilà, c'est à zot de le faire. C'est le +44 78 81 76 42 34. Le monde, on y va tout de suite. Et voilà, c'est à toi, Mame. Leritaz nou anse, nou oule, nou pa oule, touletan pou ena valer sa. Mwa nou ravann, si sega zoli zordi, parski nou penn les li tonbe. Parey kouma lemond, zordi tann dir li menase. Somey gran dimoun ki ti pe repoze laba. Larivier disan pe fer toubiyon dan mo lespri, pe fer mwa rapel. Premie grenad tonbe, lao lemond laba. Prefere zete akoz kontan liberte. Fode pa nou bliye, nou napa finn zete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi. Premie grenad ti monte, lao lemond laba. Prefere zete akoz kontan liberte. Fode pa nou bliye, napa finn zete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi. Twa desandan esklav, to bizin napa onte, to bizin afirm to idantite. Pran kont to pase, napa les li pietine koumsa mem, to pou kone ki to ete. Parey kouma lemond, seki dekap enn efase. Nou lapo ena soley, ki ti ne dan Lafrik laba. Nou ti sot lamer, ena toubiyon, mo memwar vivan pe fer mwa rapel, we. Premie grenad ti monte, lao lemond laba. Prefere zete akoz kontan liberte. Fode pa nou bliye, nou napa finn zete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi. Premie grenad ti monte, lao lemond laba. Prefere zete akoz kontan liberte. Fode pa nou bliye, nou napa finn zete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi. La, li, la, li, le, oh, lo, la, e, la, la. Li, le, le, la, li, le, oh, lo, la, e, la, la. Fode pa nou bliye, nou napa finn zete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi. Li, la, le, la, li, le, oh, lo, la, e, la, la. Li, la, le, la, li, le, oh, lo, la, e, la, la. Fode pa nou bliye, napa finn zete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi. Li, la, le, la, li, le, oh, lo, la, e, la, la. Li, la, le, la, li, le, oh, lo, la, e, la, la. And of course, you're listening to the www.moradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.moradio.com, l'émission de Koz Zot ki pa ti la avek zot yer. Me vwala, mo fer zot enn faver, et la avek zot se swar atraver lezond. Alor donk, vwala, ninport kot sa zot ete dan lemond, si zot anvi telefone pou demann enn sega ou de, c'est à zot de le faire, c'est un WhatsApp. Le numéro, c'est le +44 78 81 76 42 34. E nou dir mersi a Mame ki'nn pran so letan, inn telefone, li'nn demann de sante, e nou finn donn li so de sante, malgre li'nn koz madam sere, me selman, nou finn donn li so de ti sante. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. DJ Biggs. DJ Biggs. Ah la la! Ena enn gro lambo divan laport avek so gran baton dan so lame, kan li lame de so do, li bat kan la vini. Atansion, li bat kan la vini. Ena enn gro lambo divan laport avek so gran baton dan so lame, kan li lame de so do, li bat kan la vini. Atansion, li bat kan la vini. Atansion, li bat kan la vini. Atansion, li bat kan la vini. Aba, aba, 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 li bat kan la vini. Atansion, li bat kan la vini. Atansion, li bat kan la vini. Samdi pase, mo ti invite enn premie komion. Tou lafami prezan, mo osi mo bizin prezan. Ariv laba, bann ti zenes, nou tou gade. Ki ou pou fer, zot osi zot pou amize. Ena ki pou atrape, se pou male pou rod disko, lafime pou leve dan lasal. Ena ki pou kas kabinn, lot la li pou pikoli, lafime pou leve baba. Ena ki alime dife, lot la li pou gagn dife, lafime pou leve dan lasal. Ena ki pou kas kabinn, seki male pou rod disko, lafime pou leve. Bann fam sinwa dan lari Royal pou travay. So lom dan so lizie, mwa pe dimann li ki li finn gagne. Li dir mwa so mari kit li, li al Singapour. Bann fam sinwa dan lari Royal pou travay. So lom dan so lizie, mwa pe dimann li ki li finn gagne. Li dir mwa so mari kit li, li al Singapour. Mo priye Bondie pou li retourne. Mo priye dan mo, oh wi, pou li vini. Mo priye Bondie pou li retourne. Mo priye dan mo, oh wi, pou li vini. Dimans pase, mo ti avoy demann mo ser ki ti arive. Ler li retourne, mo pretan belmer donn li sou ki bien kontan. Lakontantman ti dan li, vini kas mo some sa zour la. Bel la gran toutou avek mwa, me bel malad lamour atrap mwa. Pas enn semenn, mo repons la pankor rantre, ala li la. Ala li la, mama, ala li la. Ki traka lor mwa, mo size, mo tousel, mo koz, mo tousel dan lakaz. Mama dir mwa, mo garson, me wi ki ou pe gagne sa zour la. Bizin dir mama sa zour la, me bel malad lamour atrap mwa. Malad lamour atrap mwa, mama, wi, malad lamour atrap mwa, atrap mwa, atrap mwa. Bel malad lamour atrap mwa, mama, wi, tou sa zour la pa trouve. Malad lamour atrap mwa, mama, wi, malad lamour atrap mwa, atrap mwa, atrap mwa. Bel malad lamour atrap mwa, mama, wi, tou sa zour la pa trouve. E vwala, tou sa zour la pa trouv li, mwa, mo'nn trouv li, hein, selman. E vwala, le nimero, kouma zot trouve, nimero la pe pase lor lekran anba, anba la, kouma zot trouve, li pe ale la. Zot trouve li pe ale laba. Ah, li pe ale laba, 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 la. Alor, le +44 78 81 76 42 34, se le nimero ki zot bizin telefone pou zot ekout enn ou de sega atraver lezonn. Sinon, zot bizin ekout sa ki mo pe zwe. DJ Biggs. Mi nana pas dan sime toulezour, li kas mo leker. Me li napa mazine ki yer oswar nou ti ansam. Ah bon? Kifer to fer sa lerla, na to fer mwa mizer. Mi nana kit mwa, ale kit mwa tousel an plin liver. Mi nana rant dan lakaz, fer so laraz, kraz mo bagaz. Ayo. Li pran tou seki ena valer, li nana li al met an gaz. Kifer to fer sa lerla, na to fer mwa mizer. Mi Nana kit mwa, li ale kit mwa tousel dan lamizer nwar. La li dir mwa, "Pous mo li, pous mo li, pous mo lizie." Mo dir li, "Trap mo go, trap mo go, trap mo goble." Mo dir li, "Tir so kal, tir so kal, tir so kal pa." A depi, a depi, a depi lontan. Ler mo met mo kalson, mo pa met mo soulie. Kan pou travers larivier, mo pou fer kadans tolerin. Frison ena dan mwa kan mo tann lamizik balanse. Ena triang ravann, maravann, res pou met mo lavwa. Roule, roule, kadans sou lerin. Kouma tann lamizik toutswit, mo vinn so lesklav. E si zanfan gran dimoun lego sigile, kouma travo forse nou lamizik nou pa le arete. Bann zenes la pe bouze, sa nana levolision. Dan nou sega, nou pou gagn liberte tro koul. Kouma pou dir mo bizin dir, kouma pou fer mo bizin fer, fer leritaz dan sega ki nou merite. Yer oswar 4 er bomatin, mo ti gagn nouvel, me ti Sara finn mor. Mo ti zwenn so granmama, mo ti dimande ki li finn gagne pou li finn mor. Yer oswar 4 er bomatin, mo ti gagn nouvel, me ti Sara finn mor. Mo ti zwenn so granmama, mo ti dimande ki li finn gagne pou li finn mor. Sara, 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 yo Sara. Sara, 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 yo Sara. Diri mo done, kari mo done, ala Sara kit mwa ale. Tousala mo done, Sara kit mwa tousel. Diri mo done, kari mo done, ala Sara kit mwa ale. Tousala mo done, Sara kit mwa tousel. Anou ale. Tir ou lame, matant. Tire, matant, tire. Pran sa lexanp pou nou pa tom mal. Zafer mo menaz, negosie mo lakaz. Tir ou nene matant dan zafer ki pa konsern nou. Zafer ki pas dan menaz, res dan menaz, pa konsern fami matant, touletan pou tom mal. Si ou pa tir sa defo la, gete si ou ti gagn nou madam. Kouma matin dan larozwar, matant, sa problem personel. Ou ki kone kot sa ti plase. Anou ale. Zafer ki pas dan menaz, res dan menaz, pa konsern fami matant, touletan pou tom mal. Si ou pa tir sa defo la, gete si ou ti gagn nou madam. Kouma matin dan larozwar, matant, sa ou problem personel. Ou ki kone kot sa ti plase. Et voilà, sur le www.amourradio.com, mes chers amis, si zot konn enn ti mamzel, ouswa enn ti garson, ouswa enn misie, ouswa enn madam ki anvi fer enn ti emision atraver lezonn, enn emision mizikal atraver lezonn. Alor donk, si zot konn enn DJ ki enn bon DJ osi, ki kapav fer bann ti spin lor amourradio.com, zot ena pou gagn kontak avek mwa. Alor donk, se a zot de le fer. Zot kontakte mwa, koumsa, nou kapav diriz zot a kel dimoun zot bizin al koze, pou ki zot kapav fer enn ti emision atraver amourradio.com. Si zot konn kikenn, fer mwa kone, mo kapav diriz sa dimoun la exakteman kot li bizin ale. Me selman nou pa pou amenn li kot belmer. Nou al ekout sa toutswit avek Cynthia Amirali. Ayo! Ale, nou kase ladan, nou ale la. Pa fer ler. La pa fer ler. Anou ale. Aha, aha. Ay, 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 ay. Badjou met lor li. Mwa se enn Badjou, me mwa se enn Badjou, me pou mwa, mwa se enn Badjou, mwa fer tou pou kouver mo lekor. Oh lila, eh, oh lila, eh, oh la lile. Oh lila, eh, oh lila, eh, oh la lile. Oh lila, eh, oh lila, eh, oh la lile. Oh lila, eh, oh lila, eh, oh la lile. Oh lila, eh, oh lila, eh, oh la lile. Oh lila, eh, oh lila, eh, oh la lile. Oh lila, eh, oh lila, eh, oh la lile. Oh lila, eh, oh lila, eh, oh la lile. Oh lila, eh, oh lila, eh, oh la lile. Oh lila, eh, oh lila, eh, oh la lile. Oh lila, eh, oh lila, eh, oh la lile. Oh lila, eh, oh lila, eh, oh la lile. Oh lila, eh, oh lila, eh, oh la lile. Oh lila, eh, oh lila, eh, oh la lile. Oh lila, eh, oh lila, eh, oh la lile. Oh lila, eh, oh lila, eh, oh la lile. Et voilà, bien sûr, la ligne téléphone encore ouverte, le +44 78 81 76 42 34. E si zot konn enn dimoun, enn ti mamzel ou enn ti misie ou enn ti, anfin, peu importe kisannla, ki ninport ki laz, de 7 à 77, de 7 à 80 ou de 7 à 100. Alor, si zot anvi fer enn ti emision atraver laradio, ki zot anvi fer enn ti karyer radiofonik, se a zot gagn kontak avek mwa, koumsa mo kapav avoy zot avek lapersonn ki zot bizin koze pou et sur amoradio.com. Ah ouais. Laba, laba dan geto, mo feeling ti raprose. Dan enn sans vizion, pwin direksion. Malgre ti ena kritike, malgre ti ena ki ignore. Manier ki sa fason nou lavi ti ete. Enn sel solision pou bann dimoun ki ignore. Get leker nou geto avek zot sato. Laba, laba dan geto, mo feeling ti raprose. Dan enn sans vizion, pwin direksion. Avek zot manier de viv, avek zot manier panse, avek zot mantalite, sa li pa enn kalite pou bann dimoun lor later. Avek zot manier de viv, avek zot manier panse, avek zot mantalite, sa li pa enn kalite pou bann dimoun lor later. Lapros mo krwar ena panse ki bizin kouler larzan. Get leker avan tou, napa get mo kont twa. Ouver to lizie, gete kouma pe domine. Zot pe fasine par lavi malonet. Me twa sanze, gete, napa prese pou kraze. To pou pietine par lafors nou Bondie. Lapros mo krwar ena panse ki bizin kouler larzan. Get leker avan tou, napa get mo kont twa. Avek zot manier de viv, avek zot manier panse, avek zot mantalite, sa li pa enn kalite pou bann dimoun lor later. Avek zot manier de viv, avek zot manier panse, avek zot mantalite, sa li pa enn kalite pou bann dimoun lor later. Avek zot manier de viv, avek zot manier panse, avek zot mantalite, sa li pa enn kalite pou bann dimoun lor later. Avek zot manier de viv, avek zot manier panse, avek zot mantalite, sa li pa enn kalite pou bann dimoun lor later. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Tila e, tila e, wala wala e wala lile. Tila e, tila e, wala wala e wala lile. Tila e, tila e, wala wala e wala lile. Tila e, tila e, wala wala e wala lile. Twa ki ne san pese, to grandi san promes. Twa zom to finn vini, vomie kouma twa frer pe soufer dan lamizer, pe soufer dan lamizer. Konn to lavi amer, zanfan to ti ete. To pena manze, zis mama ki ekoute, sa ti vant ki kriye, sa ti vant ki kriye. Tila e, tila e, wala wala e wala lile. Tila e, tila e, wala wala e wala lile. Tila e, tila e, wala wala e wala lile. Tila e, tila e, wala wala e wala lile. So mama li finn ale, papa osi li finn ale. Lafin nou tou koze, res lontan san manze, santi so lavi ale, santi so lavi ale. So papa finn anferme pou kamer bann afame. Lezenn piti san manze, pa kone kot li pou ale. Nou Bondie li ena pitie, nou Bondie li ena pitie. Tila e, tila e, wala wala e wala lile. Tila e, tila e, wala wala e wala lile. Tila e, tila e, wala wala e wala lile. Tila e, tila e, wala wala e wala lile. Tila e, tila e, wala wala e wala lile. Tila e, tila e, wala wala e wala lile. Tila e, tila e, wala wala e wala lile. Tila e, tila e, wala wala e wala lile. Et voilà, bien sûr, c'est Kot Zot ce dimanche soir. Le www.moradio.com, nou trouv la prochaine chanson tout de suite. Oui, ouais. Vous avez envie de téléphoner, donc appelez à partir de maintenant. garson pe rale, pe rod enn time liberte. Li finn amoure, so lavi pe balans de kote. Li finn anvi marye pou dime so lavi pli ere. Sa dan so panse, enn zour li pou realize. So fami pa le dakor, pe kre divizion dan lamour. Ti garson pe rale, pe pans pou li al siside. Ay, ay, ay. Dir mwa non. La, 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 la. Dir mwa non. La, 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 la. Dir mwa non. La, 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 la. Dir mwa non. La, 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 la. Li pe ale, ave les li ale, sa dan so panse, enn zour li pou realize. Li pe ale fami, ave les li ale, dan so dime pou tro tan, zot dir zigote les pase. Li pe ale, ave les li ale, sa dan so panse, enn zour li pou realize. Li kone kan pran enn desizion san refleksion, parski lavi maryaz, zame sa ti enn badinaz. Li finn gagn enn metie la, li pa pe kapav boulone. Enn zourne dan so panse, pe sey mazinn lavi a de. Pa dir mwa non. La, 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 la. Pa dir mwa non. La, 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 la. Pa dir mwa non. La, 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 la. Pa dir mwa non. La, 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 la. Me dir mwa pou ki fer, zot finn bles mo leker, zot dir mo dan enn panse ki zame pou realize. Me dir mwa pou ki fer, zot finn bles mo leker, zot dir mo dan enn panse ki zame pou realize. Pa dir mwa non. La, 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 la. Pa dir mwa non. La, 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 la. Li pe ale, ave les li ale, sa dan so panse, enn zour li pou realize. Li pe ale fami, ave les li ale, dan so dime pou tro tan, zot dir zigote les pase. Li pe ale, ave les li ale, sa dan so panse, enn zour li pou realize. Li pe ale fami, ave les li ale, dan so dime pou tro tan, zot dir zigote les pase. Li pe ale, ave les li ale, sa dan so panse, enn zour li pou realize. Li pe ale fami, ave les li ale, dan so dime pou tro tan, zot dir zigote les pase. Li pe ale. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, mes chers amis. Mo la avek zot se dimans, parski mo pa'nn kapav la avek zot yer swar. Alor donk, mo ranplas li, mo ranplas sa ki zot inn rate. Alor donk, mo espere ki zot pa finn rat boukou, hein. Alor donk, voilà, seki mo bizin fer, mes chers amis. Nou fer enn koukou e bienveni a John Barat, du côté de Melbourne, non, de Sydney, je pense, du côté de l'Australie. Donc, un salut à toi et bienvenue à travers les ondes. I am early, I am up early. It's good, it's good, it's good. It's Monday morning. That's why. Alor donk, voilà, nou pou kontigne avek set sanson. Mo espere ki sa fer zot plezir. Et oui, bien sûr, c'est le groupe Castillais avec Rêve nos ancêtres. Eh oui, lor so premie album, Zanfan Perdi Sime. Gran festin pe deroule bor lamer, dimoun finn antoure, letour enn gran dife. Ler Ti John koumans bat so ravann, fer leker desire, larm roule dan lizie. Gran festin pe deroule bor lamer, dimoun finn antoure, letour enn gran dife. Ler Ti John koumans bat so ravann, fer leker desire, larm roule dan lizie. Ler mo tann olola e lolo, disan lesklavaz monte desann dan mo lekor. Sa fer mwa rapel tou tou bann kriyote, ziska bliye langaz ki ti pe koze. Mo lespri kontign ale zanfan, mazinn sa bato la, ti separ nou ar later granpapa. Lev latet mo get lorizon, mo pe fer vizion ki pozision kot nou bann vre nasion. Zordi isi nou dans karavann, samem gran souvenir konbien bann ane finn tortire. Bizin remersie lesiel. Remersie lesiel pou sa lasenn ki li finn tir dan nou lame. Bizin remersie lesiel. Pou sa lasenn ki li finn tir dan nou lipie. Kase nou ale, mama. Aha. Aha. Gran festin pe deroule bor lamer, dimoun finn antoure, letour enn gran dife. Ler Ti John koumans bat so ravann, fer leker desire, lamour ble dan lizie. Ler mo tann olola e lolo, disan esklavaz monte desann dan mo lekor. Sa fer mwa rapel tou bann kriyote, ziska bliye langaz ki ti pe koze. Ay, ay, ay. Mo lespri kontign ale zanfan, mazinn sa bato la, ki separ nou ar later granpapa. Lev latet mo get lorizon, mo pe fer vizion ki pozision kot nou bann vre nasion. Zordi isi nou dans karavann, samem gran souvenir, konbien bann ane finn tortire. Bizin remersie lesiel pou sa lasenn ki li finn tir dan nou lame. Bizin remersie lesiel pou sa lasenn ki li finn tir dan nou lipie. Oh la la, eh la la, oh la la, eh la la. Disan esklavaz monte desann dan mo lekor. Oh la la, eh la la, oh la la, eh la la. Disan esklavaz monte desann dan mo lekor. Oh la la, eh la la, oh la la, eh la la. Disan esklavaz monte desann dan mo lekor. Oh la la, eh la la, oh la la, eh la la. Disan esklavaz monte desann dan mo lekor. Aha. Et oui, bien sûr, zot pe ekout Koz Zot ce dimanche soir sur le www.mauradio.com. Et bien sûr, le groupe Casilla sur le premier album, Rêve nos ancêtres, bien sûr, Zanfan perdi sime, c'est l'album, le titre de l'album. Et la chanson Zanfan, non, Rêve nos ancêtres, voilà. Et là, nou pou kontigne avek Donn nou sega, nou ale avek Dokter Boy Genie. la Kafrine ka danse, defoule tout lanwit. DJ Man, ki pe arive, met enn sega pou nou fer tam-tam. DJ Man, ki arive la, degaze donn nou. DJ Man, ki pe arive, met enn sega pou nou fer tam-tam. DJ Man, ki arive la, degaze donn nou. Dife a pe leve, lafime monte, tou lerin pe bouze san ki gagn onte. Rezidan mo kote mo bloye, pou mo get lafaya monte. Telman pe gete, pa kapav tini, tou seki pe amize pe kriye sa ki li. Dimoun la pe dans tchilili, e tchilili fini zot kriye. DJ Man, ki pe arive, met enn sega pou nou fer tam-tam. DJ Man, ki arive la, degaze donn nou. DJ Man, ki pe arive, met enn sega pou nou fer tam-tam. DJ Man, ki arive la, degaze donn nou. Savourez-le. Lapay se enn zafer ki trouv dan bwa. Melanz ar diaman, pa pou kapav aste sa. Me si to konpran, bat mwa, to pena vibe la. Pa bizin pran enn after pou to defoul twa. Eh oui, bien sûr, zot pe ekout Kot Zot se dimans. Ki pe zwe Donn nou sega de Docteur Boyzini. Et voilà, bien sûr. Le nimero telefonn, zot konn tre bien, se enn WhatsApp. Si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezond se swar, zot ena pou fer lapel telefonik. Le nimero, se le +44 78 81 76 42 34. Se sa nimero la ki zot bizin servi pou zot telefonn. Le WhatsApp de cette émission, c'est le +44 78 81 76 42 34. Alor donk, seki nou bizin dir, se a zot de le fer, si zot anvi ekout enn ou de sega, kouma Mame ti fer boner. Alor donk, se a zot de le fer. Alor donk, nou pou kontigne koumsa, on y va. samem sa. Aha. Wi mem. Sa lamizik, sa li resof mo leker. Kouma dilo sot dan lasours vinn larivier. Sa sante la sorti direk dan nou leker. Kouma soley ki pe briye dan lesiel. Sa lamizik, sa li resof mo leker. Kouma dilo sot dan lasours vinn larivier. Sa sante la sorti direk dan nou leker. Nou pe sante pou nou exprim lamitie. Pou sa lake ki nou finn touzour gagne. Met nou baryer, difikilte enn kote. Nou touzour la pou nou fer zot amize. Lele, roule, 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 la. Aha. Roule, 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 aha. Lele, roule, roule, anba, anba. Lele, roule, roule, samem sa. Lele, roule, roule, nou sega. Roule, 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 le, la, la. Lele, roule, roule, anba, anba. Lele, roule, roule, samem sa. Kouma zwazo ki pe sante dan lezer. Wi, lamizik pou nou li ena gran valer. Kouma dife ki pe alime dan foye. Sa lamizik la li ed nou viv ere. Kouma zwazo ki pe sante dan lezer. Wi, lamizik pou nou li ena gran valer. Kouma dife ki pe alime dan foye. Sa lamizik la li ed nou viv ere. Nou pe sante parski nou anvi partaze. Tou sa talan ki Bondie finn done. Pli bel fason ki nou kapav exprime. Kan tou ansam nou pe sante, pe danse. Lele, roule, roule, nou sega. Roule, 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 la. Lele, roule, roule, anba, anba. Lele, roule, roule, samem sa. Lele, roule, roule, nou sega. Roule, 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 le, la, la. Lele, roule, roule, anba, anba. Lele, roule, roule, samem sa. Lele, lele, lele. Lele, roule, roule, le, la, la. Lele, roule, roule, anba, anba. Lele, roule, roule, samem sa. Lele, lele, lele. Lele, roule, roule, le, la, la. Lele, roule, roule, anba, anba. Lele, roule, roule, samem sa. Lele, roule, roule, nou sega. Lele, roule, roule, le, la, la. Lele, roule, roule, anba, anba. Lele, roule, roule, samem sa. E vwala, Roule Roule, samem sa, atraver lezond. Le group Wimblow, zot konn tre bien. Alor donk, vwala, nou pou kontigne avek enn ti kawal sega du group Tamasa, on y va. Leve, leve, mo trouv enn gran lafoul pe kriye, kinn arive, zot dir kawal finn rekoumanse. Les mo sante mwa, mo sant pou mo pei antie, pou dan fitir, mo tou mo desandan danse. Ti le koze, kouma mo ti le koze, mo pa kapav, mo finn ase, mo prefer mo tann li dan kawal. Kawal pe zwe, touzour nou sante, ena zoli nani ki asize. Ena zoli pa zwe gete, mo kriye, mo kriye, mo kriye. Mo kriye, mo kriye, mo kriye. Kawal, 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 kriye kawal, kriye, kriye kawal, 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 kriye kawal, kriye, kriye. mo desandan danse. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com. Et voilà, Karal Kreol du groupe Tamasa. Mo kriye, mo kriye, mo kriye. Mo kriye, mo kriye, mo kriye. To bat to lame, to bouz to lerin, nou tou nou kriye. Kile, kile, to bat to lame, to bouz to lerin, nou tou nou kriye. Kile, kile, to bat to lame, to bouz to lerin, nou tou nou kriye. Kile, kile, to bat to lame, to bouz to lerin, nou tou nou kriye. Pile, pile. Et voilà, nou fer enn koukou et bienvenue à Tony Smolders. Salut à toi, Tony, et bienvenue à travers le www.mauradio.com. Et puis aussi, nou fer enn koukou à Nathalie Smolders, mo sir ki la quelque part. Et voilà, nou pou kontigne avek Pakile de Jamaica, ki pou enn guest très bientôt sur enn de mes émissions. Me leve na Pakile, mo dir be vinn dans nou sega. Isi lor nou ti zil Moris, nou kontan nou sega. Fode pa ezite, mo dir pou nou dans nou sega. Aha. Fer bouze to lerin la, vini, be vinn dans nou sega. Alor, ale. Me leve na Pakile, mo dir be vinn dans nou sega. Isi lor nou ti zil Moris, nou kontan nou sega. Fode pa ezite, mo dir pou nou dans nou sega. Twa bouze to lerin la, vini, be vinn dans nou sega. Lanbians la ti zoli laba. Nou tou ti pe amize. Eh oui, moi aussi, mo fer enn koukou, enn salut à Nathalie. Nou tou ti dan lagete. Ah, la pauvre, elle dort. Aïe, aïe, aïe. Dan sa lafime ti ape leve, ou ti le kabane zoto, sa nana na Pakile. Laflam la leve, kan maravann triang ti pe rezone. Les to lekor ale, pa bizin ki to ezite. Nou kiltir li finn melanze, azordi nou pe amize. Pa bizin ki to gagn onte, be vini vinn danse. Me leve na Pakile, mo dir be vinn dans nou sega. Anou ale. Isi lor nou ti zil Moris, nou kontan nou sega. Fode pa ezite, mo dir pou to dans nou sega. Bouze to lerin la, vini, be vinn dans nou sega. Me leve na Pakile, mo dir be vinn dans nou sega. Aha. Isi lor nou ti zil Moris, nou kontan nou sega. Fode pa ezite, mo dir pou to dans nou sega. Twa bouze to lerin la, vini, be vinn dans nou sega. Lanbians la ti zoli laba. Nou tou ti pe amize la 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 la. Pa ti ena negativite, nou tou ti dan lagete. Fode get nou ti danse. Dan sa lafime ti ape leve. Ou ti le kabane zoto, sa nana na Pakile. Laflam la leve, kan maravann triang ti pe rezone. Les to lekor ale, pa bizin ki to ezite. Nou kiltir li finn melanze, azordi nou pe amize. Pa bizin ki to gagn onte, be vini vinn danse. Me leve na Pakile, mo dir be vinn dans nou sega. Isi lor nou ti zil Moris, nou kontan nou sega. Fode pa ezite, mo dir pou to dans nou sega. Twa bouze to lerin la, vini, be vinn dans nou sega. Me leve na Pakile, mo dir be vinn dans nou sega. Isi lor Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mau Radio. Morisien partou kote, dan Lerop, dan Lazi, dan Lafrik. Nou zwe nou sega, montre kouler nou folklor. Ena ti maltret sega, ti tir nou bann nwar zone. Kontigne koze, avan kontigne rezone. Morisien partou kote, dan Lerop, dan Lazi, dan Lafrik. Nou zwe nou sega, montre kouler nou folklor. Ena ti maltret sega, ti tir nou bann nwar zone. Kontigne koze, avan kontigne rezone. Nou bien kontan sega, sega sot dan nou tisi. Ninport ki pei kot nou ete, nou zwe nou sega. Ale balans toleran, kabane mo vini ayo. Fode gete kan sega pe zwe, kouma lanbians la pli revolte. Nou bien kontan sega, sega sot dan nou tisi. Ninport ki pei kot nou ete, nou zwe nou sega. Vini balans toleran, kabane mo vini ayo. Fode gete kan sega pe zwe, kouma lanbians la pli revolte. Nou bien kontan sega, sega sot dan nou tisi. Ninport ki pei kot nou ete, nou zwe nou sega. Ale balans toleran, kabane mo vini ayo. Fode gete kan sega pe zwe, kouma lanbians la pli revolte. Partou kote kot nou ale, dan sega pe zwe. Dan plizier kartie, sega ki nou amize. Sa mo fierte, mo dir sega finn amenn mwa lao. Travers losean, trouv enn nouvo lorizon. Partou kote kot mo ale, dan sega pe zwe. Dan plizier kartie. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Cathy et Laurie Guillard. Salut, buonasera, benvenuti. Travers losean, dekouver nouvo lorizon. Nou bien kontan sega, sega sot dan nou tisi. Ah bon? Dan ninport ki pei kot nou ete, nou zwe nou sega. Ale balans toleran, kabane mo vini ayo. Fode gete kan sega pe zwe, kouma lanbians la pli revolte. Nou bien kontan sega, sega sot dan nou tisi. Dan ninport ki pei kot nou ete, nou zwe nou sega. Ale balans toleran, kabane mo vini ayo. Fode gete kan sega pe zwe, kouma lanbians la pli revolte. Nou bien kontan sega, sega sot dan nou tisi. Dan ninport ki pei kot nou ete, nou le nou sega. Ale balans toleran, kabane mo vini ayo. Fode gete kan sega pe zwe, kouma lanbians la pli revolte. Fode gete kan sega pe zwe, kouma lanbians la pli revolte. Fode gete kan sega pe zwe, kouma lanbians la pli revolte. Gete kan sega pe zwe, kouma lanbians la pli revolte. Et voilà, encore une fois, si zot anvi ekout enn ou de sega ki zot pa finn tande ce soir atraver lezond, zot konn tre bien kouma nou fer sa le samedi soir. Me malerezman, yer mo pa'nn kapav la, me mo pe ranplas li azordi, mo pe fer zot enn faver, mo pe ranplas li azordi. Alor donk, si zot anvi telefone sur le WhatsApp pou demann enn ou de sega, le nimero zot konn tre bien, c'est le +44 78 81 76 42 34. C'est le +44 78 81 76 42 34. C'est à zot de telefoner pou zot demann enn ou de ti sega ce soir atraver lezond. Enn dizenn om fer konesans, enn fi pou li frekante. Deswit mama fer rant dan lakaz, pou sa nana pa sape. Ay, ay, ay. Enn zour zot toulede pe kas poz, ala letan la li sonbre. Letan latet la koumans vire, ti boug la met so linet. Tifi la dir, pa met linet. Mo frer, to fer mwa gagn per. Pa Pa met linet. Koko pou retourn mo leker. Pa met linet. Mo frer, ki to napa tou kler. Pa met linet. Mo dir, to fer mwa gagn per. Pa met linet, mo frer, to fer mwa gagn per. Pa met linet. Koko, to retourn mo leker. Ki to pe gagne, mo frer, ki to napa tou kler. Pa met linet, mo dir, to fer mwa gagn per. Ah non, li pa kontan mwa, li kontan Jojo. Zozo, li pa kontan mwa, li kontan Jojo. Jojo. Li dir, li ena enn zoli latet avek so labarb moustaki. Non, zame li pou kontan mwa, li kontan Jojo. Zozo, li pa kontan mwa, li kontan Jojo. Zozo, li pa kontan mwa, li kontan Jojo. Li dir, li ena enn zoli latet avek so labarb moustaki. Non, zame li pou kontan mwa, li kontan Jojo. Deti madam marye, pe koze, pe rakont zot lavantir. Zot toulede bien kontan, bann zot dir lavi la tro dir. Enn dir fidou, lot la pe desann, enn dir atann mwa lor baz. Mari dan lakaz, li tande li sorti pou li dir, oh, so laraz. Kilot pe desann, mo pou desir li. Abe mwa ki mari la, mo pou met ar li. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. Ale, nou ale anba. Eski zot inn pare pou ale anba? Anba, nou ti bien kontan pou zwe. Anba, anba, toulede nou ti amize. Anba, anba, misie gard li pe rode. Anba, anba, de voler pe triangle. Anba, anba, nou ti bien kontan pou zwe. Anba, anba, toulede nou ti amize. Anba, anba, misie gard li pe rode. Anba, anba, de voler pe triangle. Anba. Mo pe atansion, mama vini. Elle voit ça dedans. Voit ça dedans. Elle voit ça dedans. Mo pe atansion, mama vini. Elle voit ça dedans. Voit ça dedans. Elle voit ça dedans. Roule ton polo. Roule misie polo. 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 Ki to pe kriye, ki to pe plore, mo fini defons to file. Pa dir mwa. Enn boulet kanon mo'nn avoye, li plis ki enn dinamit sa. Ki to pe kriye, ki to pe plore, mo fini defons to file. Enn boulet kanon mo'nn avoye, li plis ki enn dinamit sa. Roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo, roule ton polo, roule misie polo. voilà, comment ça se passe chez vous ce dimanche soir ? Eski sa pe pas bien ? Eski sa pe pas bien ? Si sa pe pas bien, avoy laflam, mo le trouv zis laflam. Laflam revolte. Se ki kontan sa, dousman, lantman. Sa so lesa ki li pran dan ladan. Ena ki pou sa, vitman, violan. Sa li depoz so lekor an kadans. Se ki kontan sa, dousman, lantman. Sa so lesa ki li pran dan ladan. Ena ki pou sa, maman, vitman, violan. Ay, sa li depoz so lekor an kadans. Sinserman, mo kone kan laflam pe bate, li briye dan lizie. Dan mem fason, si nou de nou vire, ki dezi pou kapav siporte. Sa nou lasans ki ti le nou destin finn swazir pou zordi nou amize. Finalman, dan larod laba, nou profit tou letan. Oh, vinn avek mwa, bo baba, nou profit tou letan. We, kabane nou lekor nou ye, nou viv, me ziska bomatin nou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Ayo, kabane nou lekor nou ye, nou viv, me ziska bomatin nou amize. Oh, nou zanset avan li ale, li kite lapo kabri pou nou vinn tape. Done, maman, done. Si nou zwenn dan ladans, ou amize, pa ezite, montre mwa to sofe. Bien lontan mo lekor finn pare, apros twa, vini dans kol kole. Bouze, bouze, bouze. Lanbians la sofe. Roule, roule, roule. Bouze, bouze, bouze. Lanbians la sofe. Mazouke, bato la pe ale, koko lang dan Kolise. Mazouke, lot bato la koste, bon twa ke gode. Mazouke, pa kapav asize, trenn zourne lor sime. Mazouke, dir mwa ki pe arive, gabe ki pe kouma pe atrape. Ki galan tou kote, tou kote, mazouke, ki galan tou kote, tou kote. Ki galan tou kote, tou kote, mazouke, ki galan tou kote, tou kote, mazouke, ki galan tou kote, tou kote. Ki galan tou kote, tou kote, mazouke, ki galan tou kote, tou kote, mazouke, ki galan tou kote, tou kote. Ki galan tou kote, tou kote, mazouke, ki galan tou kote, tou kote. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, mes chers amis, zot konn tre bien, la ligne téléphone encore ouverte. Si t'as envie de téléphoner, c'est à vous de le faire. Le numéro, zot konn tre bien, c'est un WhatsApp, rien à payer. C'est le +44 78 81 76 42 34. Et puis aussi, si zot konn kikenn ki anvi fer enn ti emision atraver lezond de Mau Radio, zot ena pou fer sa dimoun la, kontakte mwa direkteman. Lerla mo kapav fer le neseser pou sa dimoun la, ke se swa enn fi, ke se swa enn garson, ke se swa enn tonton, ke se swa enn matant, ke se swa ninport kisannla ki anvi fer enn ti debi dan laradio. Donk, c'est à zot de me contacter. On y va. Avantier oswar, mwa mo ti al fer lamour dan lakwizinn. Si papa kout sa zot tou, ya va kas mo lerin. Li, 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 la, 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 li, la, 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 la. Ti, li, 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 la, la. Ti, li, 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 la, la. Li, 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 la, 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 li, la, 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 la. Ti, li, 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 la, la. Ti, li, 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 la, la. Napa koz mwa sa lane la, me napa koz mwa sa lane la. Napa koz mwa sa lane la, me koz mwa lafer lane pase. Koz mwa lafer lane pase, me koz mwa lafer lane pase. Koz mwa lafer lane pase, mo ti gagn gato vinn dan kope. Manier tou ti aranz sa, de mo papa, manier tou ti aranz sa. Manier tou ti aranz sa, resi soumet mo lolo la. To amenn mwa sinema, mo mari, to amenn mwa matine. Me to amenn mwa kot to kontan, me kan mo zwenn li, mo pou koz ar li. Li, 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 la, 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 li, la, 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 la. Ti, li, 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 la, la. Ti, li, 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 la, la. Li, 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 la, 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 li, la, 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 la. Ti, li, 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 la, la. Ti, li, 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 la, la. Dans sa sega, sa li pou nou sa. Danse. Dans sa sega, nou leritaz sa mama. Ape dans sa sega, nou patrimwann sa. Dans sa sega, nou idantite mizikal. Dans sa sega, sa li pou nou sa. Danse. Dans sa sega, nou leritaz sa moser. Ape dans sa sega, nou patrimwann sa. Dans sa sega, nou idantite mizikal. Zot li fer nou trouv lor papie depre mo fami yo, leker baba. Sa zot pa kone ki kalite ti kapav sanz so leker. Enn bel lavi prive mo fami yo, napa le fer li. Parski ena maler rant ladan, zot ti a voudre. Ou papa flote mo fami yo, pou letan gete. Paviyon de kouler ki flote. Si realize, sa realize mo fami yo, ouver enn pe la. Tou letan wa touzour. Ou ki kone kouma ou fer, kan ou kraz masala madam. Ou ale, ou vini, divan deryer, ou ki kone kouma ou fer sa. Ou ki kone kouma ou fer, kan ou kraz masala madam. Ou ale, ou vini, divan deryer, ou ki kone kouma ou fer sa. Fam le dezan, to rizinn a to met anba pie zot. To mari ki ti dimann twa, se enn boutey mize koutanso. Fam le dezan, to rizinn a to met anba pie zot. To mari ki ti dimann twa, se enn boutey mize koutanso. Zoli ti fam, akot nou toulede finn pase. Akot nou toulede finn pase, si kakay pa debouzone. Zoli ti fam, akot nou toulede finn pase. Akot nou toulede finn pase, si kakay pa debouzone. Leve pou danse, misie, madam, leve pou danse. Leve pou danse, misie, madam, leve pou danse. Leve pou danse, misie, madam, leve pou danse. Pa bizin ezite, misie, madam, me dans sa sega la. Leve pou danse, misie, madam, leve pou danse. Leve pou danse, misie, madam, leve pou danse. Leve pou danse, misie, madam, leve pou danse. Pa bizin ezite, misie, madam, me dans sa sega la. Maya li, maya mwa, maya li, maya mwa, maya li, maya mwa, maya li, maya mwa. E ou lalo, nou may, nou maye, nou may, nou maye, nou may, nou may, nou maye. E ou lalo, nou may, nou maye, nou may, nou maye, nou may, nou may, nou maye. Maya mwa, maya li, maya mwa, maya li, maya mwa, maya li, E vwala, biensir, eskiz mwa, e nou repran li, ki zot dir, mo pa kone ki'nn arive, me li'nn koupe. Me se pa grav, nou pou refer li, nou pou refer li, me savedir sa ki nou bizin fer, nou al manz ar li koumsa, nou al manz ar li. Alor donk, vire, devire, nou pou revini, a. Toulezour li kas mo leker, ah, ah. Li napa mazile, ki yer oswar nou ti ansam. Ki fer to fer sa, Leilana, to fer mwa mizer. Leilana, kit mwa ale, kit mwa tousel an plin liver. Ali, mwa bous mo li, bous mo li, mwa bous mo li, ayo. Rewind, rewind. Nou rewind. Anou ale. Et bien sûr, le numéro de téléphone est encore là, présent. Le WhatsApp, c'est gratuit, rien à payer. Le numéro, c'est le +44 78 80 76 42 34. Ah oui. E biensir, zot kapav fer lapel si zot anvi ekout enn ou de sega. E vwasi sel lokazion zot gagne pou zot kapav, on va dire, telefone e demann sega. Gato la. Seri gato la. Seri gato la. Seri gato la. Eh oui, bien sûr, sur le www.mauradio.com. La ligne téléphone toujours ouverte sur le WhatsApp, le +44 78 80 76 42 34. Si zot anvi telefone, c'est encore ouvert. Ipokrit, ah non. E vwala, mo ena enn dimoun o telefonn, nou al pran li toutswit. Alo, salut, bonswar. Alo, bonswar. Ki manier? Mo gagn bon nimero? Pardon? Mo dir mo gagn bon nimero. Wi, ou gagn bon. Telefonn konbien ankor? Non, non, ou gagn bon nimero, ou direkteman ver Mansan Pistas la, an se moman. Pistas griye, pistas bri, ha? Toulede. Sale tou. Toulede. Ah bon, tou le trwa alor? Tou le trwa, exakteman. Ok, apar sa, ki bon nouvel? Ah, ena nouvel pa ti la yer swar, zordi nou gagn bon nouvel, la, nou pe fer emision, vwala, se sa, hein. Se bien alor. Pa pran deor. Mo trouve mwa, mo zanti ek zot, mo pa ti kapav la fer pou emision pou zot, zordi mo dir, mo fer zot plezir, mo fer enn ti emision pou zot. Mwa si mo pran time off pou mo kapav ekoute. To pran time off, hein, ti pe travay la, mo ti kone mwa. Anyway, mersi bien pou CD, Mister J. Bien, mo'nn ekoute zordi. Hein, bien. Super. Ti frer? Non, pa ti frer, CD ki ou'nn anvwaye la. Ok, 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 wi, wi. Se enn zoli ti CD, relaxan e kapav ekoute, non? Bien relax, wi, bien ekoute. Enn zoli ti CD. Tap enn ti lapero ansam avek li. Ah, la, be la, kan enn ti lapero la, pena nanye pli bon ki sa la. Wi, lapero la, parski mo pa bien kouma labitid, ou trouve? Non, non, anplas pran limon. Non, non. Anplas pran limon avek dimiel. Non, me pa kas latet ar limon, dimiel. Kan ou pran ti lapero, pe ekout sa ti CD la. Ou navige dan enn niaz kelkepar la, non? Se vre, wi. Alor, mo pou demann enn de ti sega, enn pou Claude e Marie-Michel. Ok. Wi, Sifone, mo kone li kontan sa bien li, Marie-Michel. Wi, malgre mo'nn fini zwe li, me mo pou rezwe li. Ah, fini zwe, mo pa ti la alor. Wi, ou pa ti la, exakteman. Me pa fer nanye, nou rezwe li, nou rezwe li, pa de problem, hein. Wi, apre Ti Marmit. Ti Marmit. Donk, sannla ki kontan Ti Marmit la? Anfin, nou touletrwa. Nou touletrwa kontan Ti Marmit, Ti Marmit de so sa. Ou dir Ti Marmit ki ete kari laviann, kari tang, ou sa, enn ti marmit briani. Non, be enn ti marmit pa kapav fer briani, non, bizin fer enn ti, anfin, pa kari tang, non. Mo pa kone, enn ti marmit zis pou trwa dimoun, non? Kapav fer enn ti marmit de briani zis pou trwa dimoun, se bon, hein. Me enn ti marmit, li tipti, ah non? Ti marmit la, bann tipti soz nwar la, ki sa? Non, me bann ti, non, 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 ena, kan mo dir ou gro marmit, se gro marmit. Ti marmit, se medium, li korek, savedir kapav met trwa dimoun manze ladan. Me non, sa bann marmit lontan la, sa ki mo pe koze, pa bann aster la, non? Be non, be bann marmit lontan la, si ti pli serye ankor. Mo pa kone ki zot ti pe fer ladan, zot ti pe fer rougay ladan, non? Ti pe fer rougay, ti pe fer rougay pwason sale, rougay bomli, tou sort kalite rougay ti pe fer ladan, e ti pe kwi kari tou ladan, ti pe fer ladob poul, ladob poul, pomdeter, tipwa, serye. Me zame mo'nn servi sa, me kan mo al Moris, mo al rod enn. Kitfwa Marie-Michel kapav ena enn. Pa kone, kapav ena enn dan kwin lakwizinn twa la, kelkepar, ki pa pe servi. Wi, kan mo al kot li, mo get sa enn kou. Mo fer enn ti resers. Wi, pena problem, pena problem. Alor donk, sa ki mo bizin fer, mo al rod tou ti sante, deki mo gagn li, mo larg li pou ou, pena problem. Ok. Avek plezir. Ale, alor, dir mwa enn zafer. Yer swar mo pa ti la, ou si ou pa ti la, alerman. Yer swar, kan ti, ki ti sa? Yer swar ti vandredi, ti samdi, yer swar ti samdi. Samdi, samdi. Samdi. Ah, mo krwar mo ti la mem. Oh, ti la mem. Ok, pa de problem. Si ou ti la, se serye alor. Samem ki bizin. Wi, wi, vandredi ki mo pa ti la. Vandredi pa ti la. Yer swar, mo'nn atann, atann, pa ti kone, pa ti pou la, mwa. Ah bon? Pa ti anonse, non? Ti anonse? Non, me mo ti anonse. Akoz vandredi to pa ti la. Non, mo ti la dernie ler. Be, ou pa trouv mwa, mo krwar ou pa ti met linet. Non, mo toultan an retar, mo toultan an retar. Mo pa dir mo toultan, mo toultan an retar. Donk, vwala, kouma mo pe dir, se ke pou mwa, personelman, mo ti dir vandredi ki mo pa pou la, samdi, donk, vwala. E mo la zordi pou zot, se tou. E sa, mwa, mo pe dir, mwa, si mo pran time off, mo ekoute zordi. Se bon, se bon, se bon. Mo espere ki sa time off la, ou gagn peye pou sa, hein. Pa gagn gratis. Mo espere. Wi. Mo espere. Mo espere zot pey ou, hein. Wi. Ok. T'inquiète, c'est un coup là. Ok. Ale alor, e osi, bonjour à tous les auditeurs, auditrices ki pe ekoute. Bien, enn bonzour a twa osi, hein, mo ser, tou. Anfin, sa ki dan Lostrali, nou dir azot bonzour, sa ki dan Kanada, nou dir azot bon apremidi, late afternoon dan Kanada. Sa ki dan Lerop, nou dir azot bonn sware. Vwala. E Moris, bon, Moris, se kwa? Bonn nwit, alor. Moris la, li arive sa, bonn rev. Ok. Ale alor, pa bliye mansionn Claude. Avek plezir. Pou Claude. Avek plezir, pa de problem, pa de problem. Ale, mersi boukou. Ale, mersi d'avoir apele. Ale, mersi, mersi, misie J. Ale, on www.mauradio.com, et bien sûr, c'était Josiane du côté de Edmonton. Alor, ki finn avoy, ki telefone, li ena anvi dedie enn sante a Claude Michel, et sans oublier Marie Michel, la chanson de Sylvain Kalicharan, Sifone Sega, Claude Michel et Marie Michel, c'est à vous, de la part de Josie Latchman. Oh, oh. Mo pou sikann Tolera avek mo sega, ki Yama aprann met choula, pou exit lekor, lage dan bas, melanz an klavie. Un salut à Brian Douce. Salut à toi, Brian. Si t'enn gro sega, ki pou fer twa roule, ale bouze to lerin ka voye. San ki tous twa la to pou zigile. Kan sa son la ka res twa mo bebe. Les twa ale, pa bizin ezite. Oh, ale bouze to lerin ka voye. San ki tous twa la to pou zigile. Kan sa son la ka E vwala, biensir, gro sega pou fer li danse atraver lezond mauradio.com, chers amis. Sete pou Claude Michel e Marie-Michel, de la par de Josiane Lachman, du kote de Edmonton, sur Londres, dans le nord de Londres. Epi osi, li finn demann enn ti marmit. Alor, donk, enn ti marmit de briani, ouswa enn ti marmit de salmitang, petet, on ne sait jamais. Ale, bon apeti a zot kanmem, hein. E vwala, nou fer enn koukou a Zozi One e osi a Lucien One, de la par de Patrick Navigateur, ki pe kasiet epi ki pe navige. Et voilà, bien sûr, de rien. On y va tout de suite avec la prochaine chanson, hein, ki nou dir, eski zot inn pare? Alor, si li zwe, hein, mo panse ki li pe zwe la, li pe zwe, selman mo volim ba. Ale, nou ale. enn dimoun o telefonn, nou al pran li toutswit. Alo, sali, bonswar. Les mo blok sa. Alo, bonswar, Mister J, ki manier? Bonswar, Josie Wang. Ki manier, bien dir, ay la, mo la, zordi dimans, zot pe fer domine ar mwa. Ah, sa mo dir mersi boukou. Enn dimans, nou sakrifie sa pou nou tou. Exactement, exactement, exactement. Alor, ou amize yer? Ayo, kas pake, kas pake, kas pake. Hein, ki manier, ou tro danse. Ou bien dans sega? Ayo, mo pe gagn kranp tou an dans sega, mo pe dir ou. Ou ti fer enn video, montre nou ki manier ou danse. Non, me sa, si mo montre ou video, sa ve dir, oh, yo, mo pe gagn onte, Mister J konn dans sega koumsa. Okontrer, nou ti kapav aprann bann ti pa, par isi, par laba, lerla nou kapav danse, e mardi, vandredi, samdi. Ah, ah. Ouais, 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 pa fer nanye. Lot kou, lot kou, mo fer enn bon ti video. Ah, ah. Mo avoy ou, mo avoy ou. Seswar, ah, mo ti vinn dir koumsa, ah, Patrick Navigateur, mersi boukou. Mo'nn bien manz kari lalang yer. Ah. Sef kwizinie inn bien kwi so kari lalang. Ah, be serye, serye, samem ki bizin. Samem ki bizin, samem ki bizin. E vwala. Alor, donk, kwizinie ki'nn kwi zordi? Yer kari lalang, zordi ki ete? Ant fer soz, inn kwi corned beef, rougay corned beef. Mama. Mama. Koumsa, sinp, sinp. Sinp, sinp, zordi. Ayo, mo bien sagrin, Josie. Mo bien sagrin pou zafer la, sinp, sinp, zordi. Non, me lontan pa'nn manze. Mwa ki finn pas komann, mo dir li koumsa, lontan pa'nn manz enn corned beef la, mo anvi manze. Li dir, pa tro bon manze sa, parski bann bwat konserv, sa ve dir, konbien tan pa'nn manze, se pa plis ki 4 an. Ah, me sa ve dir korek, sa, manze pou enn kou. Sa mo dir li, dir, pa bon manze sa, bann zafer konserv. Mo dir, lontan pa'nn manze, mo anvi manze. Ah bon, ouais. Li ti bien bon selman, bien bon. Bien bon, bien manze. Me la, dan 4 an, ki ou gagn ankor, ou gagn corned beef la? Donk, li pa tro manz sa bann zafer la. Enn randevou tou le 4 an, rougay corned beef, se lafami Wan. Apre, Navigater, so bon kari lalang. Be wi, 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 bien sir, bien sir, li bien kwi, li bien kwi kari lalang la. Ouais. Ouais. Inn mizote. Inn mizote, mama, se bien, se bien, se bien, se bien. Ah, donk, sa fer plezir. Mo panse ki li pe ekout zot, li pe riye amor la, mo panse, hein. Be wi. Be soz, be wi, li avoy nou enn soz la, kouma apel sa? Enn swe, ti koukou. Enn ti koukou la. Be wi, li kone ki li ena fer enn koukou, donk, vwala, mo fer enn koukou, se tou, hein. Ah, mersi boukou, dir li mersi, koumsa nou bien pans nou. Mo pa bizin dir, non, mwa, mo pa bizin dir li, li pe tann nou la, dir li mersi direkteman, li pe ekoute la, li. Mersi, Patrick Navigateur, toultan pans nou toulede. Fer enn ti joke ant nou. Me se bien, se bien. Enn zoli ti joke ant zot, sa ve dir kari lalang yer, zordi rougay, zordi rougay corned beef. Demin ki pou ete, demin? Demin, salmi. Mama, ki salmi sa? Tang, salmi poul, ki salmi? Me, salmi poul, mo kontan. Malerezman, pena tang isi. Non, non, mwa demin, mo al sasiv, demin, sasiv. Ah, sasiv, ah, mama, ou mem ou fer? Be wi. Mama, be ou osi kwizinie alor, mama. Mwa, mo kwizinie, mo tabliye, mo kwizinie, tou, mwa, mo met lapoud diroz, tou kan mo kwi. Ah. Ou sofer, ou tou zafer. Parey kouma Lucien, li osi parey, li dir mwa, mo mem tou isi. Mo mem zardinie, mo mem kwizinie, mo mem, ki zafer ki to dir? Be wi. Misie tou, misie tou, misie tou. Misie tou. Zardinie, dobi, tou. Me bien sir, li bon, li bon, li bon, li bon. Parey mwa, mo mem, Lexersis, fer lexersis lakaz, mwa. Lucien, Lucien, mwa osi, mo parey, hein, mo tou, mwa. Mo tou, mo kwizinie italien, mo kwizinie sinwa, mo kwizinie morisien, mo kwizinie kreol, mo kwizinie mizilman, mo kwizinie tou. Wi. Ouais. Bien bon. Kan dir sa koze kreol la, mo met lame dan lapat dan tou. Be wi, me ou kontan nana, ou bizin kwi. Be non, be bien sir, bien sir, kan kontan nana, bizin kwi. Me selman gave, selman kote ou gave, ou kwi, Zozi ki nana. Non, me mwa osi, mo kontan Nana. Non, li ena plis ki mwa, li. Ay, ay, ay. Mo bizin tchombo li inpe. Nou pe al konn sekre la, la, nou pe al konn sekre la, la. Wi, wi. Mo bizin tchombo li, kontan Nana. Wi. Mo bizin tchombo li. Mo dir, non, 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 ase la, ase la. Mo pa kone ki'nn pas dan mo latet, mo'nn al pran enn ti fam apel Odette. Soley leve, li abat mwa, me kouma soley kouse, li abat mwa. Tchombo li la, tchombo li la, tchombo li, tchombo li, na pa kite. Pardon? Ton raton, hein, ti frer. Ton ravaton. Ton ravaton. Wi, mo pe fer li sant enn sante ki pa pou li. Sa sante la pa pou li, sa sante la pou Fanfan, sa. Me mo'nn anvi fer li interpret sa enn kou pou nou, la. Pa kone ki'nn pas dan mo latet, mo'nn al pran enn ti fam apel Odette. Soley leve, li abat mwa, me kouma soley kouse, tape lame zanfan, tape lame, tchombo li la, tchombo li la, tchombo li, tchombo li, na pa kite. Vwala. Ah, mo bien konn sante, hein, bien konn sante, tou kalite sante, mo konn sante. Mama. Be, tou sa kalite sante, mo konn zwe, sa ve dir mo bizin konn, tou sa kalite sante, mo bizin konn sante osi, non? Non, be, ena dimoun pa kone. Ena dimoun pa kone. Non. Ou konn tou. Hein, hein, hein. Be, pa zis ou konn kwi bon manze, konn sante, konn danse, tou sa. Ayo, si ou get mwa danse, ou dir, ayo, pa pou kapav dans ar li sa. Pa pou kapav dans ar li la. Je suis tombé par terre. Avan ou koumanse, je suis tombé par terre. Kouma sa koze la dir, dans kouma kabri, kabri Rodrig. Kabri Rodrig, non, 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 pa dans kouma kabri, mo dans kouma enn vre Morisien ki dans sega, ki konn ki apel dans sega. Ah, ekout sa, Mister J, mo ena de ti sante. De ti sante mem? Wi. Ah, mo pa Enn apel, wi, enn apel kouma Pierre, enn apel Lucien, enn apel Josie. Non, non, sa sante la pankor sorti, sa. Ah. Ou ki krwar sa? Taler li pou sorti la, pa kone Mister J pou sant sa la. Pran sa pou twa, avek lot la, Mo zoli zezer. Mo zoli zezer. Sa ve dir, kan zot dir mwa mo zoli zezer la, sa ve dir zot pe dir mwa move imer. Non, non, zame. Non, me so tit se Move imer. Is it? Oh. Ah wi, so tit se Move imer. Akoz li dir dan sa sante la, mo zoli zezer, ki dan roler. Me selman so tit se Move imer. Oh. Mo'nn konpran ou, non, pa kas latet, mo'nn konpran ou tre bien. Alor donk, nou pou al rod li, pa per, donk, pou linstan. Alor, eski zot kapav sant enn sega pou mwa, zot? Non, pa konn sante ditou, lavwa pa bon. Pa sa, pa konn sante, non, me eski pa konn sante, ouswa la, ou konn sante, lavwa pa bon? Mo pa pe gagn konpran, pa konn sante, lavwa pa bon la. Pa konn sante, lavwa pa bon, pena tuning, me selman, Lucien kontan lamizik, mo kontan lamizik, e li kontan, e sa, kan li pa konn sante, li ena de lagitar lakaz, li grat grate. Ah, li konn grate. Li ra sorti, li ra sorti. Ah, li grat grate tou, li konn grate. Ler mo zwe lagitar koumsa, li kriye, li tou ti lera pe danse. Ah, ok, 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 sa ve dir serye alor. Sa ve dir ou zwe, si ou kapav fer lera danse, sa ve dir ou zwe pli bien ki bann vre gitaris. Gitaris. Enn vre gitaris pa pou kapav fer lera danse. Non, non. Mwa, mo fer lera danse. Ah, sa ve dir ou bien for, ou bon, ou bien bon. Dans sega. Ankor pou fer zot dans sega tou pou lekou. Non, ou for. Si ou kapav fer lera danse, ou for, ou for. Parski pa pou gran gitaris, zame fer, Carlos Santana, zame li'nn fer lera danse, matlo. Si ou Be, ou konn Morisien, Morisien, li mari lor tou li. Mari, Morisien for, wi. Zot mari, kom dir ou mem. Kom dir ou mem, zot mari lor tou. Wi. Non, be serye, serye, samem ki bizin, samem ki bizin. Gagn bann ti sante koumsa, bann ti mari serye. Donk, mo bizin dir ou felisitasion la, ou for net la, si ou resi fer lera danse, matlo. Matlo, mwa, Mister J ki bizin lamizik tou le mardi, vandredi, samdi, mo pa kapav fer lera danse, ou pe fer lera danse. Ou for. Ou fer lera danse. Wi, Fanfan tou, Fanfan, ou for, ou for. Wi. La, mo espere Patrick kontan sa ti joke la. fer lera danse. Be, mo pa kone, mo espere, hein, mo espere, parski Patrick, li pa fasil pou fer li, pou pler li, hein. Li difisil, li difisil, me, ouais. Patrick, me Patrick, kifer li pa vinn dir enn ti hello lor, dan radio, dan mo radio? Dan dimans, li vinn koze. Dan samdi, li korek, dan dimans, li gagn onte. Ah. Dan samdi, dan dimans, li dodo. Ouais, dan dimans, li onte. Non, taler pou tou li rantre, taler pou tou li ale sone la, pa per ou. Non, be, savedir, seki mwa, mo kontan, hein, seki zot pe partisipe, sa fer plezir. Hein, pe inport ki zour mo pe fer emision. E dan vandredi, zot avoy zot de ti sega, misie, madam, sakenn avoy so de ti sega, sa fer plezir. Dan mardi, zot kas zot poz, dan mardi, zot kas zot poz, zot ekout, kouma sa apel, zot ekout lemision de vie, bann vie sega lontan, kot fer zot rapel zot lanfans, zot zenes. E wi, e wi, parski ou bann emision tro top, pa kapav mank ditou sa. Ouais. Si pa partisipe, be bann soz, oditer kapav retir zot lerla, emision la pou tegn, be la, li pou fer enn gran soz. Me pa bon, parski emision la tro top, tou le trwa bien, bien bon. Bien, bien bon. Pou ena enn katriem la, pa per ou. Wi? Wi. Ah, ki zour? Ki zour? Be la, ou bizin pez nene bor dili la, tann. Ayo, sa, kouma dir, bizin pran labouzi sa. Bizin tenir. Labouzi rouz. Labouzi rouz tenir sa. Mo pa kone ki labouzi ou pou trape, me selman ou trap li for. Ah, me pa kone ki ler li pou ete, gramatin, aswar, ki ler. Me dan bann ler pou la mem, dan bann ler pou la mem. Pou ena bann emision pe vini biento. Pa per ou. Ou mem ki pou fer, ou mem ki pou fer? Ena mwa pou fer, ena lezot dimoun pou fer. Ena tou, ena tou pou fer. Mama, congratulations, hein, mama, li pe vinn pli interesan ankor. La, kouma dir, pa pou kapav fer nanye la. Parski 7 zour, 7 zour, la, kouma ou fer 4 zour, res ankor 3 zour pou ou met sa dan ou, kouma sa, program di travay la. Non, me la, sa ki pe arive la, mo pa pe gagn konpran ki pe arive la. La, si mo fer emision toulezour, lisien pou bril manze, mo fer ou kone. Manze pe brile. Non, non. E ena zafer pe brile dan lakwizinn la, kiete sa lisien, al get enn kou. Karay, karay pe brile, karay pe sofe. Ah, sa mo pe dir, li pou al fer enn zafer, mwa mem mo pa fer toulezour, non, non, non. La, ou pou al manz manze. Parski Lesegner mem, li fer soz kouma 7 zour, e li bizin fer enn repo le dimans, kwa. Me wi, soz, ou bizin fer enn ti repo, pa kapav lek. Non, be sa mo dir, Lesegner finn dir koumsa, 6 zour pou zot, enn zour pou mwa, bizin pran repo sa zour la. Wi, wi. Me wi. Me bon, ok, ale, mo dir bonzour a tous les auditeurs et auditrices et a tou nou bann kopin, kopinn, Patrick, Josie Lachman, Marie-Michel, Mamé, et tout le monde encore. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, ceux qui sont là et tout le monde qui sont pas là aussi. Oui, oui, bien sûr. Voilà. Ok, mo ekout ankor lemision ziska termine. Ziska termine, pena problem. A pli tar. Wi. Mo kapav dir, 10 er bien, le ti rougay corned beef. Wi, wi. Se mem ki bizin. Bien bon. Sa mem ki bizin, sa mem ki bizin. Ale, les nou al zwe enn Pran sa pou twa, non, se sa, hein, Pran sa pou twa? Wi, wi, wi. Pran sa pou twa de Jean-Claude Gaspard, avek, apre la nou zwe, lot la, se twa, Move Zimer. Mo Zoli Zezer. Mo Zoli Zezer, Move Zimer. Ale, korek sa. Wi, wi. Ale, mersi, Mister J. Avek plezir. Ale, bye bye. Bye bye. Et voilà, c'était bien sûr Zozi et Lucien One qui est là, toujours présent à travers les ondes de mauradio.com. Et voilà, c'est parti, c'est à vous. Mo swete ki zot finn remet zot son à la hauteur, koumsa zot kapav ekout sa, ti sante de Jean-Claude Gaspard ki dir, To dir mwa larzan. Voilà, nou al ekoute. Voilà. Zozi e Lucien One, nou refer li. Nou ale. Ale, nou fer li. Ah. Eh, pa fer koumsa. Ale, nou refer li. Non, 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 non. Li pa'nn koumans. Eh, ki arive? Pa kapav, ou bizin koumans par koumansman. To dir mwa larzan pa fer le boner, to prefer lamour ar tou so mizer. Mizer mo mizer, selman mo sinser. Mo donn twa sa avek bon leker. Ah, pran sa pou twa. Sa mwa ki donn twa. Ala li la. Pran sa pou twa, gard sa bien kom enn souvenir. Ah, to kontan sa, to finn oule sa. Pran souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, pran sa pou twa, sa li zis pou twa. Napena personn ki merit sa pli bien ki twa. Ah, mo donn twa sa, pran swin ar sa. Ramas sa bien kom enn souvenir nou lamour. Sak fwa mo donn twa ninport ki zafer, mem piti piti, enn morso moni. Sa fer twa plezir, mo anbras twa, mo fier. Lamour dan sega dan nou leker. Ah, pran sa pou twa. Sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kom enn souvenir. Ah, to kontan sa, to finn oule sa. Pran souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, pran sa pou twa, sa li zis pou twa. Napena personn ki merit sa pli bien ki twa. Ah, mo donn twa sa, pran swin ar sa. Ramas sa bien kom enn souvenir nou lamour. Tou bann ti kado to finn resevwar, san ki to espere, mo donn twa mo nwar. Pa zis pou Lanwel, pa zis Banane, me sak fwa ki sa fer mwa plezir. Ah, pran sa pou twa. Sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kom enn souvenir. Ah, to kontan sa, to finn oule sa. Pran souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, to kontan mwa, ah, mo kontan twa. Zordi mo la pou mo donn twa enn ti kado, baba. Ah, pran sa pou twa, sa li alor twa. Pran souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, pran sa pou twa, sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kom enn souvenir. Ah, to kontan sa, ala li la. To finn oule sa. Kosa sa? Pran souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, pran sa pou twa, sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kom enn souvenir. Ah, sa li alor twa, sa li zis pou twa. Pran sa pou twa, pran sa pou twa, pran sa pou twa. Ah, pran sa pou twa, sa li zis pou twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kom enn souvenir. Ah, mo donn twa sa. Et voilà, bien sûr, Pran sa pou twa de Jean-Claude Gaspard, demandé par Zozi et Lucien One. Mo zoli zezer, panton an koler, kan ti lazour roz so kouler, pran move imer. Mo zoli zezer, ki fodre mo fer, kan mo lamour ti an move imer, retrouv to sourir. Mo zoli zezer, panton an koler, kan ti lazour roz so kouler, pran move imer. Mo zoli zezer, ki fodre mo fer, kan mo lamour ti an move imer, retrouv to sourir. Di mwa ki loter to move imer. Mwa, mo napa zom leker dir pou fer twa mizer. Pou alaoter, pou fer twa plezir. Vini mo anbras twa do mo zezer, resof to leker. Mo zoli zezer, panton an koler, kan ti lazour roz so kouler, pran move imer. Mo zoli zezer, Et voilà, bien sûr, c'était la chanson de Jean-Claude Gaspard, Mauvaise Humeur. Kouma zot tande dan sega-la. Donk, si zot al get sa lor enn sit kelkepar, ki zot trouv bann-la inn marke Mo Zoli Zezé, sa vedir zot pe donn enn fos sign, parski sa dimoun ki inn al met sa la, petet li pa konn bann sante Jean-Claude Gaspard. Donk, sa sante-la, se pa Mo Zoli Zezé, li apel Mauvaise Humeur. Voilà, kouma zot tann li. Donk, mo espere ki sa finn aprann zot kelke soz se swar atraver lezond. Alor donk, nou fer enn ti popouri de dalon. Epi donk, voilà, mo dir ankor enn fwa, lalign telefonn ankor ouver. Si to anvi telefone, fer vit, hein, fer vit, parski la, nou pa pou lontan termine lemision. Alor donk, se le +44 78 81 76 42 34. Le WhatsApp, se le +44 78 81 76 42 34. Si zot le telefone, c'est à zot de le faire, parski pa tro tarde, nou pa pou lontan termine. Seki napa konn mwa dalon, mwa Frodi Atamasa. Mo kas dan lafoul invite, mo rant anba anba. Par lamanier ki mo kostime, sosete kravate. Difisil kikenn mazine si mwa enn om refize. Dan may maye, mo rantre, may maye, mo amize, may maye, mo mem vide, may maye, mwa enn pare. Dan may maye, mo apele, may maye, nou danse, may maye, mo krose, may maye, mo trape. Ou pa pase, ou pa pase krase. Ki pase krase an lavi bann-la pe amene. Ou pa pase, ou pa pase krase. Li pase krase kan li trouv Greta anba kale. Ou pa pase, ou pa pase krase. Li pase krase kalite bann-la pe deregle. Ou pa pase, ou pa pase krase. Li pase krase kan li trouv Greta anba kale. Zot ena enn mari lantant, lokater an propriyeter. Toulede manz mem banann, toulede sous mem sikre doz. Pou rann zot pli familie, sakenn inn lak enn pov kouzin. Koze. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Rock System Bégué. Salut à toi. Bienvenue sur mauradio.com. Seki vinn kot mwa toulezour, personn nepli konn mo lakaz. Pa mazine si mem enn zour, vinn zwir lor mo laswer. Seki dir ar mwa sak instan ki lepli souvan blam mo mizer. Ki dir mo gran nwar, eta zordi kouma mo ete. Mo fami dan enn lakaz vid, li me gid bayante. Se lamizer nwar, li pa ti pou kapav reste. Ti bizin rod enn sans pou demay bien tousala. To ti bien dan to menaz, to di to bizin konsey. Amwa pena lemwayin pou retourn twa kom avan. To finn pran boukou pasians, lite dan lesperans pou detrir to fwaye, met to mem dan lapenn. Sagrin lamour, li arive res pou touzour. Selman pa noumem ki rode separasion, fodre pa regrete. Inpitwayab, twa ki ti enn inpitwayab. To pa finn pans lakonsekans pou to zanfan ki pe viv apre sa. Souri e viv dan lazwa pa lolo, ase plore lolo. To toule fier sa to bizin fier. Mem si vreman to pe sagrin lolo, ki mo pou kapav fer? Si letan pase napa retourne. Souri e viv dan lazwa pa lolo, ase plore lolo. To toule fier sa to bizin fier. Mem si vreman to pe sagrin lolo, ki mo pou kapav fer? Si letan pase napa retourne. Si letan pase napa retourne. Zak dan sak, sa pe fer long dat. Madam ou tousel pa kone ki pe ariv ou tifi. Zak dan sak, li pe rod pas grat. Eskize madam, permete, les mo fer ou kone. Zak dan sak, Sa pe fer long dat, madam ou tousel pa kone ki pe ariv ou tifi. Zak dan sak, li pe rod pas grat. Eskize madam, permete, les mo fer ou kone. Finn amize madam, mamzel misie ansam. Nou tou bizin amenn sega la. Ena lanbians andan ladan, ladan pena piti e gran. Tou dimoun zwenn ansam, anou fer tamasa. Ena tam-tam ar sega, si tou dimoun met tou la, pou revolte jalsa la. Sant ansam avek mwa. Tir mwa dan kaso nwar, tir mwa ladan. Tir mwa dan kaso nwar, tir mwa ladan. Mo fam ki mo komande vinn rann mwa vizit. Li mem dekonserte letan mo pe gagn komannman. Mo pans larepitasion, mo nom de fami. Lasans inn kre pou nou tou ki kone mo ladan soler. Tir mwa dan kaso nwar, tir mwa ladan. Tir mwa dan kaso nwar, tir mwa ladan. Tir mwa dan kaso nwar, tir mwa ladan. Tir mwa ladan, tir mwa dan sa kaso nwar la. Tir mwa dan kaso nwar, tir mwa ladan. Tir mwa dan kaso nwar, tir mwa ladan. Tir mwa dan kaso nwar, tir mwa ladan. Tir mwa ladan, tir mwa dan sa kaso nwar la. Tir mwa dan kaso nwar, tir mwa ladan. E mwa la, tir mwa dan kaso nwar, tir mwa ladan. Mes chers amis, mo res ke enn ti sante pou zot avek enn ti popouri. E apre la, mo vinn dir zot bye bye, au revoir. E mo fer zot kone ki lalinn telefonn fini ferme. Zot pa pou kapav telefone. E vwala, sa ki inn telefone, mo dir zot mersi, mersi, mersi. Mersi, mersi pou zot fidelite anver mwa. Alor donk, vwala, mersi. Zot pa sinpleman la zis pou ekoute, me zot la pou partisipe. E sa fer mwa enn gro plezir. E vwala, biensir, misie Patrick Navigater, kouma mo dir, telefonn finn ferme. Alor donk, la, li telefone. Alo, sali, bonswar. Bonsoir, monsieur. Bonswar. Ziska mo fini dir telefonn ferme, to telefone, me se bien kanmem sa mo pran twa, parski to enn regilie e to sinser anver lemision. Wi, parski mo ti pe telefone, zisteman. Pardon? Parski mo ti pe telefone, an mem tan, to pe dir, to pe ferm nimero. Ah ouais, ok, ouais, bon, c'est pas grave, c'est pas grave, c'est bon, c'est bon. Voilà. Bon, nou ena de sega, enfin, de sega, est-ce que c'est possible ou pas, parski inn tar, je sais pas. Allez, vas-y, essayez de me donner deux ségas, mo gete. Si mo kapav al rod li vit fe. Non, je te l'envoie. Je te l'envoie, vite fait. Allez, correct. Mo le Pistache salée de Serge Lebrasse. Pistache salée de Serge Lebrasse, ok. Version originale, ouais, et spécialement pour Josie Lachman. Josie Lachman, ok. Et puis après, enn sega pour le cuisinier, la vedette de l'émission, hein, c'est Lucia Wan. Ah, Lucia Wan, la vedette de l'émission, ok. Ah ben oui. E mo demann li, eski li konn fer kari melanz? Kari melanz. Ebe, mo sir li pou konn fer kari melanz, hein. Si li konn bat sa lalang la, mo krwar li pou kapav bat sa kari melanz la, hein. Bizin lis ledwa kan manze. Exactement. Alor, mo demann kari melanz de Jean-Claude pour Lucia Wan. Pour Lucia Wan, spécialement pour le cuisinier. Oui, et sa compagne et tous les autres. Ok. Et un coucou à tout le monde en même temps. Avec plaisir. Zot tou pe tann twa, zot tou pe tann twa. Merci d'avoir téléphoné. Merci. Ok. Je te l'ai envoyé déjà, hein. Allez. Allez, pas de problème, hein. Merci bien. Bye. Bye bye. E vwala, le www.mauradio.com, dernie ler, li telefone, e nou kontign sa ti sante la. Apre lerla, nou zwe so de sante li finn demande, Pistache salée pou Josie Lachman, e biensir, kari melanz pou misie Lucien Wan. Touletan kan to pou tann mo sega, to pou dans wati-wala. A sak fwa ki to pou tann mo lavwa, to bizin leve to danse. Touletan kan to pou tann mo sega, to pou dans wati-wala. A sak fwa ki to pou tann mo lavwa, to bizin leve to danse. Soufle to ravann kola. mwa la, la sega, ala nou roule. Watch mwa la, la sega, ala nou roule. Touletan kan ti ena enn gran piknik, mo granmer ki ti organize. La li swazir enn zoli ti dimans, pas pou roul sa gran parti la. Touletan kan ti ena enn gran piknik, mo granmer ki ti organize. La li swazir enn zoli ti dimans, pas pou roul sa gran parti la. Soufle tora bann kola, bate to triang Siril. Kriye mari letan li vini, sega la roule. Soufle tora bann kola, bate to triang Siril. Kriye mari letan la, ala nou roule. Watch mwa la, la sega, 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 ala nou roule. Et voilà, bien sûr, Watch Mwa La, ala sega, ala li roule. C'était bien sûr Nancy et Desrougères avec le groupe Zotsa. Et là, nou pou al tout directement avec l'appel de monsieur Patrick ki finn telefone, finn dir mwa zwe Pistas, morso Pistas de Serge Bois, c'est dédié spécialement à Zozi Latchman. Voilà, Zozi, c'est à toi. Pistas sale, bwi ena, giri ena, manze de lame, de lame, 5 sou, lapli tonbe, siklonn, tou dimoun manze pistas sale. Gramatin mo leve, kanmem deor pe fer fre. Mo panie dan mo lame, mo vire vire kot magazin. Se ta ki get mwa traver, mo kostim 25 kouler. Apre mwa, mwa dan mo metie, bizin get mwa letan mo kriye, kriye. Pistas sale mo vande, manze de lame, de lame pou 5 sou. Kriye, pistas sale ankor sou. Manze, lavini manze, bwar dilo. Kriye, pistas sale mo vande, manze de lame, de lame pou 5 sou. Kriye, pistas sale ankor sou. Manze, lavini manze, bwar dilo. Letan lor gran sime, bann ti zenn zan pou akonpagne. Marmay pe gagn fin, li zet lizie la mo panie. Boug la djom so lame, li fer sanblan pa al sot sime. Li dir li pistas pa bon, seki manz sa gagn mal mouton. Kriye, pistas sale mo vande, manze de lame, de lame pou 5 sou. Kriye, pistas sale ankor sou. Manze, lavini manze, bwar dilo. Kriye, pistas sale mo vande, manze de lame, de lame pou 5 sou. Kriye, pistas sale ankor sou. Manze, lavini manze, bwar dilo. Letan mo retourne, tou mo panie finn devide. Bann fam leker kontan, li met lame lor mo larzan. Ay, ay, ay. Li pran ti lamone, li kasiet li dan kwin foye. Enn zour kan mo vinn vie lor gran sime, mo napa kriye, kriye, pistas sale mo vande. Manze de lame, de lame pou 5 sou. Kriye, pistas sale ankor sou. E vwala, bien sir, li ti sa sante la pe zwe la, zot kone ki mo pe mazine. Mo pa pe mazinn pistas, non. Mo pe mazinn enn lot zafer. Enn zafer ki mari kontan manze, mo ti extra kontan manze, granmersi ki nou gagn isi. Ki nou gagn li isi dan Langleter, mo kapav fer li, mo kapav fer li. Alor, mo pe manz, non, zot kone ki mo pe panse la? Mo pe pans enn mayok, mayok bwi avek satini. Ay, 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 mari serye ki sa so, sa lafime la pe monte dan sa mayok la. To met sa satini la lor la, to pe manz sa, to fer, to soufle touzour, to manze, mari. Mari bon, extra bon. Non, mo pa kone si zot kontan li, zot, mwa, mo bien kontan manz mayok bwi avek satini. Alor donk, e vwala. Nou pou kontigne avek la prosenn sanson ki demande de la par de misie Patrick Navigateur, li dedie sa spesialman avek le cuisinier, le vedette de toutes les soirées, mo bizin dir, le vedette de mon émission, monsieur Lucien One, du côté de Canada. Et voilà, c'est parti. Lucien, c'est à toi de la part de Patrick, la chanson Kari Mélanz. Wi, me Kari Mélanz, li pe vini la, li pe vini la. Ala li la. Kari Mélanz, mo napa finn trouv pli bon ki sa. Depi mo'nn gout sa, mo frer, depi mo'nn gout sa, mo ser. Kari Mélanz, mo finn apresie Kari Mélanz. Kouma koz Kari Mélanz, dilo finn deswit dan mo labous. Sa mami la, mo dir ou, so papa sorti Madagaskar, so mama renyonez, limem li enn melanz toulede. Mo'nn arive ti Morisien, met la personn dan lekol. Enn bel kari, mo frer, obligatwar, lis ledwa kan manze. Oh lila e, lile, oh la, lila e lolo. Oh lila e lolo. Oh lila e lolo. Oh lila e, lile, oh la, lila e lolo. Oh lila e lolo, ole, oh la, lila e lolo. So de lizie, mo fami, mwa krwar pe al Losean Indien. Enn lekor bien kokas, lalev zizit kouma bibas. Mo toutouse avek li, koul enn zi ki koul kou siro. Kan ou get sa, mo frer, ou lespri pa kapav res anplas. Kari Mélanz, mo napa finn trouv pli bon ki sa. Depi mo'nn gout sa, mo frer, depi mo'nn gout sa, mo ser. Kari Mélanz, mo finn apresie Kari Mélanz. Kouma koz Kari Mélanz, dilo vinn deswit dan ou labous. Oh lila e, lile, oh la, lila e lolo. Oh lila e lolo. Oh lila e lolo. Oh lila e, lile, oh la, lila e lolo. Oh lila e lolo, lile, oh la, lila e lolo. So de lizie, mo fami, mwa krwar pe al Losean Indien. Enn lekor bien kokas, lalev zizit kouma bibas. Mo toutouse avek li, koul enn gout ki koul kou siro. Kan ou get sa, mo frer, ou lespri pa kapav res anplas. Kari Mélanz, mo finn apresie Kari Mélanz. Mo gout sa, mo frer, depi mo'nn gout sa, mo ser. Kari Mélanz, mo finn apresie Kari Mélanz. Kouma koz Kari Mélanz, dilo vinn deswit dan ou labous. Kari Mélanz, mo napa finn trouv pli bon ki sa. Depi mo'nn gout sa, mo frer, depi mo'nn gout sa, mo ser. Kari Mélanz, mo finn apresie Kari Mélanz. Kouma koz Kari Mélanz, dilo vinn deswit dan mo labous. Kari Mélanz, mo napa finn trouv pli bon ki sa. Depi mo'nn gout sa, mo frer, depi mo'nn gout sa, mo ser. E vwala, depi li'nn gout sa, mo frer, depi li'nn gout sa, mo ser, mo espere ki, on va dire, misie Lucien One pou al fer enn bon ti kari melanz pou madam One. Alor donk, mo espere, mo espere, mo espere. Alor donk, e vwala. E la, mo pou zwe zot enn ti sante, enn rar lanrezistreman de se misie, bon, nespa zot konn, bon, biensir, zot konn lasanson, apel Bel Bato, e sante par misie Marc-Lin Antoine, biensir. Alor donk, les mo zwe sa, enn ti version inpe rar. Alor donk, mo espere ki zot konn li, si zot konn li, fer mwa kone, si zot pa konn li, fer mwa kone ki zot konn lasanson ou zot pa konn set version. Lasanson zot konn tre bien, se Bel Bato. Alor donk, les nou ale ekout sa. Bel bato. Eh oui, bien sûr, zot pe ekout li atraver lezond de mauradio.com. Se le bato dan zarad ena trwa kapitenn komande. Kapitenn gouvern lor pon, so segon gouvern anba latal. Kouma ti mousi tann sa, li gouvern par lao lor lemar. Li lao, li lao, li lao, li lao, li lao, lor lemar. So lavwal, get kouma so lavwal desire. Et bien sûr, ce bel bato avec la voix de monsieur Marclin Antoine, le feu Marclin Antoine. Kapitenn Rouze, dimann kordonie menn zegwi, kordonie menn zegwi, repar tou lavwal desire. Kapitenn Pipo, tir trwa kout kanon dan larad, kout kanon dan larad, anons negriye pe rantre. Mau Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Bel bato dada, ki so livrezon li a pe amene, so livrezon li amene avek gro gro lasenn dan lipie. Misie Bourzwa, li koste gro kous dan lamer, so kous dan lamer vinn aste esklav pou amene. Dan lakaz, ki zoli parfin pe leve, zoli parfin pe leve, nou zepis nou pran pou amene. Et voilà, c'était bien sûr, zot pe ekoute, hein, Bel bato de Marclin Antoine. Et bien sûr, une version très rare de cette chanson. Mau Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Kapitenn gouvern lor pon, so segon gouvern anba latal. Kouma ti mousi tann sa, li gouvern par lao lor lemar. Li lao, li ti le lao, la li lao, li ti le ale lao, ala li lao lor lemar. Li lao, li ti le lao, la li lao, li ti le ale lao, ala li lao lor lemar. Et voilà, c'était, si mo pa tronpe, c'était la première version ki Marclin Antoine finn anrezistre de cette chanson. Et après ça, li'nn refer li ankor, mais ça, c'était la première fois ki li finn fer lanrezistreman de Bel bato. Et bien sûr, zot finn ekout li isi atraver lezond de mauradio.com, sur l'émission de Kot Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye pa tranpe. Mau Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. E la, nou pou al fer zot ekout enn santer, pardon, enn oter-konpoziter plito, me li'nn fer enn sel sega, li'nn sante. Alor, donk, e voilà, il s'appelle Marcel Poinen, ki nou konn tre bien, li oter-konpoziter, li'nn ekrir boukou sante pou le group Cassia, e li finn ekrir osi pou Sandra Mayotte. Alor, donk, li'nn ekrir osi dot santer, pou dot santer osi. Alor, donk, la sel sanson ki mwa, mo kone, ki li finn fer enn lanrezistreman avek so lavwa, se set sanson. Ekoute e apresie Marcel Poinen. Bonzour mo kapitenn, anou al navige, met bato anmer, anou ale. Bonzour mo kapitenn, sifle lasirenn, nou zanfan lamer, perdi lipie ater. Met bato babor, tir li a tribor, signal biro dipor, Salam, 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 ala nou ale. Bato la glise, nou ale, get lao laba, lamer pase dan lorizon. Bato la glise, nou ale, get lao laba, lamer pese pwason. Ah, lavi anmer, mem matin nou kontan. Ah, lavi ater, nou ansam pandan lontan. Ah, lavi anmer, nou get lwin, nou kontan. Ah, lavi ater, nou ansam pa pou lontan. Vag la li monte, dilo li fwete, koule leve, nou kontigne rod mouyar. Dan losean, lamer gard sekre, koste, koste, vini nou gagn kouraz. Ah, lavi anmer, nou get lwin, nou kontan. Ah, lavi ater, nou ansam pa pou lontan. Ah, lavi anmer, nou get lwin, nou kontan. Ah, lavi ater, nou ansam pa pou lontan. Nou navige, nou ale, get lao laba, lamer pase dan lorizon. Nou navige, nou ale, get lao laba, zozo lamer ena pwason. Ah, lavi anmer, nou get lwin, nou kontan. Ah, lavi ater, nou ansam pa pou lontan. Ah, lavi anmer, nou get lwin, nou kontan. Ah, lavi ater, nou ansam pa pou lontan. Mau Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Ah, lavi anmer, nou get lwin, nou kontan. Ah, lavi ater, nou ansam pa pou lontan. Ah, lavi anmer, ah, lavi anmer. Ah, lavi ater, ah, lavi anmer. Ah, lavi anmer, ah, lavi anmer. Ah, lavi Et voilà, bien sûr, mes chers amis, c'était Marcel Poinen, c'est la seule sega ki mo kone ki li finn anrezistre. Alor donk, leres li finn ekrir, e li finn donn dimoun sante, tel ke Sandra Mayotte, le groupe Cassia, et cetera, et cetera. Alor donk, voilà. E nou kontigne avek Sok Pous Demi Pous, bato la gagn bel sekous. Bato ti enn bon sovtaz, mo mouy li bor rivaz, mo pa per lapli loraz, pou mo larg so lamaraz, mo sorti dan mouyaz, pou mo fer enn ti vwayaz. Ler mo kriy lekipaz, zot tir lis kom alabordaz. Fer Losean Indien, mo dir bann Amerikin, fer Mediterane, pli bien ki bann Selone, pou travers Pasifik, pou nou rant Lamerik, pas Kanal Mozanbik, pou mo kapav mont lor Lafrik. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Fer Losean Indien, mo dir bann Amerikin, fer Mediterane, pli bien ki bann Selone, travers Pasifik, pou nou rant Lamerik, pas Kanal Mozanbik, pou mo kapav mont lor Lafrik. Nou fer lakot Lenn, mo dir zot anou fer latrenn, si nou posenn labalenn, nou pou sot nimero 1. Si nou gagn plis ki enn, nou pou pas divan larenn. Ler li kriye enn par enn, zot dir koze mo kapitenn. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Ok. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Ah, mwa. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn bel sekous. Sok pous, sede nou pous, ala bato la gagn lakaz, nou pa per lapli, loraz, pou mo larg so lamaraz, pou sorti dan mouyaz, pou mo fer enn ti vwayaz. Ler mo kriy lekipaz, zot dir les kom a labordaz. Fer Losean Indien, pou mo dir bann Amerikin, pou fer Mediterane. Pli bel ki bann Selone, aha. Travers Pasifik, pou nou rant Lamerik, pas Kanal Mozanbik. Mau Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Sek pous, se demi pous, ala bato la gagn bel sekous. Ala bato la gagn bel sekous. Fer Losean Indien, mo dir bann Amerikin, fer Mediterane. Pli bien ki bann Selone. Travers Pasifik, pou nou rant Lamerik, pas Kanal Mozanbik, mo kapav mont lor Lafrik. Nou fer lakot Lenn, oubien sot a nou fer latrenn, si nou pous enn labalenn, nou pou sot nimero 1. Si nou gagn plis ki enn, nou pou pas divan larenn. Ler li kriye enn par enn, zot dir koze mo kapitenn. E vwala, mo espere ki zot finn pas enn tre bonn sware avek mwa se swar atraver lezond de mauradio.com. Mo pa'nn la yer. Donk, azordi, mo fer enn ti zefor d'être là pour vous ce soir. E sa fer mwa plezir, tou bann dimoun ki fidel anver mwa, ki finn pran zot telefonn, finn telefone, finn demann zot ti sante. Alor donk, vwala, sa fer boukou, boukou de plezir. Donk, vwala, mo espere ki bann lezot osi, zot kapav telefone dan lefitir. Alor donk, lezot pran zot ti lelan, parski parfwa bizin pran lelan pou telefone. Alor donk, vwala, seki nou bizin fer, mes chers amis. Kouma labourdone pe al Rodrig dan Losean Indien? Alor la, to bizin konpran kouma labourdone pe al Rodrig dan Losean Indien. Alor donk, to bizin konpran sa ti zistwar de labourdone la, donk, vwala. Petet enn zour, mo va explik twa li, me kouma mo ve dir, se ke sa ki finn telefone se swar, sa fer mwa boukou, boukou plezir. Zot kone ki mo finn pran mo pasians e mo pa'nn la avek zot yer, me kanmem sa, mo fer zot enn ti, kouma dir, enn ti faver se swar, pou pa les zot san enn emision se week-end. Donk, mo'nn la, mo'nn fer zot osi gro plezir ki posib. Mo espere ki sa vreman, vreman finn fer zot plezir. Alor donk, vwala, mo pa kone ki mo pou zwe pou zot. Alor donk, les mwa zwe sa, apre la nou gete ki arive, hein. Ale, on y va. Dalon, dalonn. Ala enn nouvo ti son ki sort Moris, La Réunion. Nou la melanz nou kiltir avek nou bann tradision. Mo finn amenn mo sega lor lil La Réunion. Enn rouler, enn ravann, sa fer sega maloya. We, nou sant pou tou dalon, dalonn Moris, La Réunion. Ansam, sega maloya, melanze pou nou met faya. Nou sant pou tou dalon, dalonn Moris, La Réunion, Moris, La Réunion. Ansam, Moris, Réunion, melanze pou nou met faya. Moris la, La Réunion est là, nou tout ansam, anou met faya. Olivier lé la, La Réunion lé la, ansam nou tou nou va met faya. Tou dimoun pou defoule, nou bann son maloya ki wayne, ena mo isi pou fer roule, tou dimoun si lapis pou kraze. sega, melanze pou nou met faya. Nou sant pou tou dalon dalonn Moris, La Réunion. Ansam, Moris, Réunion, melanze pou nou met faya. Nou sant pou tou dalon dalonn Moris, La Réunion. Ansam, sega, maloya, melanze pou nou met faya. La, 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 la. Ala enn melanz morisien renyone. La, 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 la. Tou lou mizik ki donn mem pou ale. La, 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 la. Ala enn melanz morisien renyone. La, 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 la. Tou lou mizik ki donn mem pou ale. E vwala, mes chers amis, zot konn tre bien, hein, se pa samdi swar, hein, fer manier de pa panse demin dimans, hein, demin se lindi. Alor donk, vwala, kouma zot tann sa son la, zot kone se lafin de set emision ki apel Kot Zot e ki la avek zot le samdi swar, pa le dimans swar. Alor donk, pa fer konfizion e pa enn manier ki zot leve demin si zot travay, zot pa dir, ah, yer mo ti ekout Kot Zot, zordi se dimans, mo res, mo roule lor mo lili. Non, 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 non. Demin se lindi, mes chers amis. Alor donk, vwala, me fode pa oubliye sa. E mo dir zot enn gro, gro, gro mersi de zot fidelite anver lemision de Kot Zot e anver mwa mem, Mister J, e sirtou zot fidelite anver le www.mauradio.com. Donk, enn gro mersi de lapar de tout lekip de Mau Radio. Alor donk, mo espere ki zot pou la mardi pou lemision de Sawa le Sega e osi vandredi pou Sega Sans Frontières. E osi, la, samdi prosin, pou enn lot edision de Kot Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye napa tranpe. E donk, bann ki abitie avoy mwa zot bann ti sega pou vandredi, donk, pa bliye, zot gagn ziska zedi swar pou zot avoy mwa zot de ti sega pou zwe sir lemision de Sega Sans Frontières. Donk, e vwala. E mardi, pa bliye ki nou retourn dan lepase, nou retourn dan le retro de la mizik morisienn sir le www.mauradio.com tou le mardi swar. Nou ekout sa. Et voilà, mes chers amis, sur ce, mo dir zot, pas enn tre bonn semenn a lekol, kolez, liniversite e o travay. E mo swete ki zot lasante pou tinn for. Alor donk, sur ce, mes chers amis, mo dir zot bye bye, au revoir. E bien sir, mo donn zot randevou mardi swar pou lemision de Sawa le Sega. Ale, bye bye, au revoir et à très bientôt. Bye bye.